Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин саҕалаата. Онон билигин 2 чаас кэриҥэ биһигини кытта бииргэ харыс да сири хамсаабакка бииргэ буолуоххут диэн эрэнэбит. Бүгүн кулун тутар 12 күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук. Дьэ бүгүҥҥү күҥҥүтүн үөрүүлээхтик, көтүүлээхтик, өрө көтөҕүллээхтик атаарыаххыт диэн эрэнэбит. Уонна оттон хас биирдии киһи күн-дьыл туругун интэриэһиргиир буолуохтаах, онон билигин күммүт-дьылбыт туругун истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 28-32, илин эҥэр 30-37, соҕуруу улуустарга 16-21, Бүлүү бөлөх улуустарга 7-14, Өлүөнэ алын тардыытынан 18-21, арҕаа улуустарга 2-11, Халыма Индигир улуустарга 25-42, Дьааҥыга 36-43, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 25-38. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 29 кыраадыс, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 10-12 кыраадыс буолуо. Рубль Плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль Плюс. Күндү көрөөччүлэрбит арсыарда уһуктаат, хас биирдии киһи сонун истиэн баҕарар, онон билигин өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истэбит. Саҥа күн биэриги тааччытыгар махтанабын. Салгыы саха телевидениетигэр соннар таһарыллара студия Алексей Семенов үлэлиибин. Өтө хасарданнан. Норуоттар икки ардыларынааҕы космическай хараабыл хамандыырынан Роскосмос космонава Олег Кононенко ананна. Баһылыыр көһүлүүр сиэри-туому быһа эфиринэн НАСА ыытта. Салайааччы буолар символическай күлүүһүн икки хүрбэ үс сылтан хараабылга хамандыыр эбээһинэн толорон кэлбит Европа космонава Андреас Мегенсен туттарда. Онтон МКС хамандыырынан Кононенко бу сыл балаҕан ыйыгар диэри буолуоҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, Олег Кононенко олунньу 4 күнүгэр куйаарга сылдьыбытынан аан дойду рекордун олохтообут. Балаҕан ыйыгар диэри 1110 суукка космоска сылдьыбыт диэн ааҕыллыаҕа. Ааспыт ый түмүгүнэн тимир суоллара хампаанньа 30 тыһыынча пассажиры таспыт. Онон Саха сиринээҕи тимир суоллара хампаанньа поездтарынан 29 тыһыынчаттан тахса киһи айаннаан былырыыҥҥы көрдөрүүнү 5 сылай 5 бырыһыан куоһарбыт. Оттон тохсунньу ыйга 62 тыһыынча киһи тимир суолу ордорбут, ол түмүгэр көрдөрүү 11 бырыһыан тупсубут. Сантабын хампаанньа уоннарыттан уһаттелерге диэри саастаах оҕолорго билиэти 5 бырыһыан чэпчэтиилээх атыылыыр. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр барылга республика уонна муниципалитеттар бюджеттарыттан бу сылга 1 миллиард солкуобай тыырылынна. Барыл олоххо киириэҕиттэн 2210 эбийиэк тутуллан, хайыы-үйэ үлэлии тураллар. Сыл бүтэһигэр диэри барыта 2549 тутуу олоххо киириэхтээх. Бэлиэтээн эттэххэ, республика, улуус уонна нэһилиэнньэ көмөтүнэн уопсайа 5 сыла 3 миллиард суумалаах тутуу барда. Эрдэ туһааннаах барылга Саха сирин бюджеттэн 500 миллион солкуобай көрүллэрэ, маныаха быйыл 662 мөлүйүөҥҥэ диэри үрдэтэн, онно эбии муниципалитеттар үптэрэ эбиллэн миллиардка тиийдэ. Маннык хабааннаах үлэни Владимир Путин федеральнай мунньахха туһаайан турар. Ол курдук куораттар, бөһүөлэктэр сайдалларыгар нэһилиэнньэ санаатын истэн, үбүлээһини ол эбийиэккэ ыытарга тоһоҕолообута. Удьуор табаһыт Стручковтар дьиэ кэргэн туһунан документальнай киинэ сүрэхтэннэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн Томпо улууһун Тополина бөһүөлэгиттэн төрүттээхтэр. Кинилэр төрүт тылларын, үгэстэрин, культураларын илдьэ сылдьар аҕыйах сааннаах эбээн омук сыдьааннара буолаллар. Документальнай киинэҕэ кинилэр олохторо-дьаһахтара, күннээҕи үлэлэрэ-хамнастара, кыһалҕалара итэҕэтиилээхтик ойууланар. Киинэ режиссерунан Варвара Кулаковская үлэлээтэ. Биир чаастан ордук көстөр киинэни устар бөлөх биир ый курдук ыстаадаҕа сылдьан устан таҥан таһаарда. Санатан эттэххэ, удьуор табаһа Стручковтар дьиэ кэргэн бүтүн Россиятааҕы дьиэ кэргэн 223 куонкурус «Семья хранитель традиций» диэн ааттаах номинацияҕа кыайыылаах буолбуттара. Биһиги былырыын бу Стручковтар дьиэ кэргэннэрин сырдатыыга үлэни күүскэ ыыппыппыт. Ол таһынан буллаҕына бу бэйэбэр идея диэн этиэххэ дуу, сүрүн бу дьиҥнээх табаһыт, табаһыт дьахтар, ийэ, дьиэ кэргэн этэргэ дылы тутула хайдах олохтооҕун, кини оҕолору хайдах иитэрин, ол ону көрдөрүөхпүн баҕараммын бу киинэни уһулбутум. Уус Алдан улууһун Мүрү иккис нүөмэрдэ орто оскуолатын үөрэнээччитэ Сабина Павлова Кэрэни кэрэхсээ диэн тус быыстапката Арчы дьиэтигэр арылынна. Сабина икки сыллааҕыта саҥа технология институтун ыытар эбии дьарыгар интернет ситимин нөҥүө суруйтаран олус айымньылаахтык дьарыктаммыт. Кырачаан кыыс төһө да доруобуйатынан хааччахтаах буоллар, вататтан араас быһыылаах оонньуурдары, дьоҕус оҥоһуктары оҥорон дьонун-сэргэтин үөрдэр. Онно эбии дьарык учуутала Василина Шарина үгүс толкуйун, сатабылын ууран кыысчаан биһонтон тахса үлэтин быыстапкаҕа аҕалан дьон дьүүлүгэр туруорда. Маҥнай боростуойтан саҕалаан син ити остуоруйалары эҥин оҥорорго. Ону, конечно, биһи көмөлөһөбүт сөп, хайаан көмөлөспөт буолуохпутуй. Тоҕо диэтэргин кини били туохтуур бэйэтэ кыһаллан-кыһаллан оҥорор уонна буоллаҕына ити самай сложный өттүгэр туохтуубут, көмөлөһөбүт. Бу чааска тахсар сонуммут итинник, сотору кэминэн көрсөхпүт. Сааскы сайаҕас сарсыарда буолуохтун санаабыппыт сатанан, Сандаарыйа сылдьыаҕын күндү көрөөччүлэрбит. Билэргит курдук, биһиги бу эфиргэ үлэлиибит, онон күөх экраҥҥа көстөр нүөмэрбитигэр WhatsApp сообщениелары ыытыаххытын сөп. Эҕэрдэҕитин, истиҥ илдьиккитин, сонуҥҥутун суруйдаххытына, биһиги быһа эфиргэ манна доргуччу ааҕан иһитиннэриэхпит. Онно бүгүҥҥү биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ гражданскай форумтан үлэһиттэр бу буолаары турар тэрээһиннэрин тустарынан кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ Саха академическай театра, ону тэҥэ бу өрөспүүбүлүкэбит бука бары театрдара билигин гастролга сылдьаллар. Сорохтор саҥа гастролга бардылар, оттон сорохтор номнуо гастролларын түмүктээн кэллилэр. Онон Саха академическай театр артыыстара кэлэн хайдах гастроллаабыттарын, мүччүргэннээх сырыыларын тустарынан кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ биллэн турар биһиэхэ тэттик сонуннар бар буолуохтара. Уонна бу соторутааҕыта сотору ыытыллаары турар төрөөбүт тыл уонна литэрэтиирэ бастыҥ учуутала күрэс эмиэ салайааччылара кэлэн буолаары турар тэрээһин туһунан биһиэхэ кылгастык кэпсиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит уонна эһиги күүтэр көһүтэр рубрикаҕыт билигин саҕаланар гороскоп. Хой, дьону-сэргэни кытта алтыһарга олус табыгастаах күн, билсэр-көрсөр дьоҥҥуттан туһалаах сүбэни-абаны ылыаҥ, бэйэҕэр олох майгыннаабат киһини кытта билсэн таптал кыыма умайыан сөп. Оҕус, бүгүн сүрэҕиҥ баҕатынан сирдэт, эн быһаарыныыгын дьон бастаан ылыныа суоҕа эрээри, сотору кэминэн сөптөөх буолбута биллиэҕэ, ону кириитикэлиир да дьон ылыныахтара. Игирэлэр, барыта чэпчэки баҕайытык табыллыа суоҕа эрээри, араас эйгэҕэ ситиһиилээх буолуоҥ, үгүс игирэлэр урут санаан да көрбөтөхтөрүн түргэнник ситиһиэхтэрэ, тулалыыр дьону кытта тута тыл була охсоруҥ олус көмөлөһүөҕэ, үп-харчы өттүгэр кыра уустуктар баар буолуохтарын сөп. Араак. Күн саҕаланыыта куһаҕана суох буолуо, ол эрээри үгүс араактар кыраттан санааларын түһэриэхтэрин, кыыһырыахтарын сөп. Күн иккис аҥаара олус үөрдүөҕэ, дьону кытта көрсүһүү олус үчүгэйдик ааһыаҕа. Хахай, урут мунаахсыйа сылдьыбыт дьыалаҕыҥ быһаарыаҥ, улахан толкуйа суох быһаарыныыҥ түмүгэ олус сөптөөх буолуоҕа, чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэҥҥэ тулуурдаах буолуҥ. Кыыс, күн саҕаланыыта чэпчэкитэ суох буолуоҕа, бүгүн бэйэҥ эрэ кыаххар эрэнэриҥ ордук буолуо. Айаҥҥа турунааччылар барытын үчүгэйдик былааннааҥ, күн иккис аҥаара дьону кытта алтыһарга сөптөөх, соһуччу бэлэх тутуоххун сөп. Ыйааһын, бииргэ үлэлэһиэххин баҕарар дьоҥҥун кытта кэпсэтэргэ, быһаарсарга таһаарыылаах күн буолуоҕа. Дьон бары күүстээх өттүгүн бэлиэтии көрүөхтэрэ, соһуччу харчы киирэн Үөрдүөн сөп, күн бүтүүтэ дьарыктанарга, бэйэҕэр болҕомто уураргар сөптөөх кэм. Скорпион. Күн саҕаланыыта күүрээннээх соҕус буолуо, былааннаабыт көрсүһүүлэргэр уустуктары көрсүөххүн сөп, ол эрээри барыта тута быһаарыллыаҕа, дьыала соһуччу үрдүк таһымнаахтык ааһыаҕа. Охчут. Бүгүн суолгар уустуктар көстүөхтэрин сөп, соһуччу атын дьон көмөлөһүөхтэрэ, ити кэнниттэн истиҥ кытаанах доҕордоһуу саҕаланыа. Араас тэрээһиннэргэ, дьарыктарга сылдьан бэйэҕин атын өттүттэн арыйарга сөптөөх кэм. Чубуку. Бүгүн туох да сыыһата суох түргэнник хамсаныаҥ, уустук кэмҥэ сүрэҕиҥ тугу этэрин иһит, күн иккис аҥаарыгар соһуччу үөрүүлээх сонун кэтэһэр. Былааннаабытыҥ таһынан олус элбэҕи ситиһиэҥ. Күрүлгэн, туохха барытыгар тулуурдаах буол, күн ахсын оҥорор соруктаргар уруккунааҕар элбэх бириэмэни барыаҥ. Эбии харчыланарга саҥа ханаал көһүннэҕинэ, кэтэмэҕэйдээмэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар, саҥа сонун санааларгынан тулалыыр дьону кынаттыаххын сөп, үгүс дьон эн дьыалаҕа ураты сыһыаҥҥын бэлиэтии көрөр, бүгүн алтыһарга, санаа атастаһарга үчүгэй күн, урут эйиэхэ сүбэлиир дьон бэйэлэрэ эйигиттэн сүбэ көрдүүллэр. Биһиги биэриэбитигэр аан дойдуга, Арассыыйаҕа, ону тэҥэ өрөспүүбүлүкэбитигэр буола турар тэттик сонуннары үгүстүк билиһиннэрэбит. Ол курдук, киһи быһыытыгар-таһаатыгар майгынныыр робот моделлэрин оҥорбуттар үрдүгэ метр аҕуһуон, ыйааһына төрдүн сэттэ киилэ эбит. Уонна 30 киилэҕэ тиийэ малы-салы көтөҕөн хаамыан сөп эбит. Камера олордуулаах буолан киһи курдук хаамар, сүүрэр, кирилиэһинэн тахсар, түһэр, өссө ыстанар. Уонна анал кнопканы баттаатахха үҥкүүлээн көрдөрүөн сөп эбит. Бу робоппытын үс сылынан 2027 сылга олоххо киирэрэ былааннанар. Сыаната буоллаҕына 90 тыһыынча доллар диэн биһиэхэ куйаар ситимҥэ суруйаллар. Оттон биһиги харчыбыттан таһаардахха 90 тыһыынча доллар диэн төһө буолар эбитэ буоллар, ону биһиги иннибитинэ урутаан суоттаабыт көрөөччүлэрбит WhatsApp нүөмэрбитигэр эмиэ суруйуоххутун сөп, биһиги ону ааҕан иһитиннэриэхпит. Бу көрөөччүлэрбит интэриэһиргиир буоллахтарына. Салгыы барабыт. Кемерово куоракка биир эр киһи аан дойдутааҕы дьахталлар күннэригэр үрүҥ аттаах принц буолаары дьиэтигэр маҕан аты киллэрэн кэргэнигэр бэлэх оҥорбут. Дьэ эр дьоннорбут бу кэрэ аҥардарыгар кыһаллан үөрдээри, оннооҕор бу бэл диэтэр дьиэтигэр киллэрэн кэргэнин соһуппут, үөрдүбүт буолуохтаах диэн оттон биһиги сабаҕалыыбыт. Так, бу Сочи куоракка аан дойдутааҕы дьахталлар күннэригэр массыына саҕа кээмэйдээх бүтүннүү араас отонунан бүрүллүбүт туорду оҥорбуттар. Ыйааһына 623 киилэ олохтоох кэрэ аҥардары бу туордунан күндүлээбиттэр. Оттон куорат мээрэ этэринэн Арассыыйаҕа олохтоммут рекорду ситэр улахан кээмэйдээх эбит. Дьэ сүрдээх минньигэс, наһаа үчүгэй көстүүлээх туорду оҥорбуттар. Маннык туорду, минньигэс туорду биллэн турар ханнык баҕар ханнык баҕар кэрэ аҥар сиэн баҕарар буолуохтаах. Онуттан бу Сочи куорат олохтоохторо наһаа үчүгэй туорду сиэбиттэр. Ону тэҥэ бу рекорд олохтообуттар диэххэ сөп. Рекорд олохтообут буолуохтаахтар мээр этэринэн. Уонна билигин кылгас угуйукка барабыт. Хас биирдии киһи сарсыарда уһуктаат, ыарахан хамсаныылары оҥоруон баҕарбат. Ол эрэн хайаан даҕаны сарсыарда уһуктаат, чэпчэки судургу хамсаныылары оҥоруохтааххыт. Онтон билигин көрөбүт йога. Үтүө күнэн, күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ мен йога хамсаныытын көрдөрүөм. Бу хамсаныыны элбэх дьарыкка эмиэ көрбүт буолуохтааххыт. Кошка уонна корова головы диэн ааттаах. Бу оннук поза стола турдубут, остуол позатыгар. Илиибит ытыспытын үсүөдүк сартабыт тарбахтарын уонна бу сыһарын беребит. Кистебиттен нагрузкалабыт. Ровно бу ханныбыт анныгар буолуохтаах, тобукпут ровно тааспыт анныгар. Уонна манна олорон бу маннык прогиб оҥороллор дебит да. Бу маны техникатын кэпсиэхпин баҕарабын, хэппигин ылларын. Манна улахан ошибка диэн бу аһара кэдэйэллэр. Аһара кэдэйэннэр бу манна сис тоноҕосторугар улахан нагрузка барар уонна бу ис ис тараһа быччыҥнара мөлтөх буоллахтарына ис органнар аллараа түһэллэр. Оннук гынар олох сыыһа сиспит наар көнө буолар, биһиги бу тугунан кэдэйэбит. Грудной отдел быччыҥнарынан грудной отдел тоноҕосторо кэдэйиэхтээхтэр. Хэп тыыныларбытыгар бу поза коровой головы диэн, коровий ынах төбөтө диэн аттаах йогаҕа. Бу ханныбытын кэннигэр ыттыбыт, төбөбүтүн үөһэ, уонна бу түөспүтүн төһө кылана аллара анньабыт, кэдэйдибит. Хиспит үөһэ, бу сис тоноҕостура үөһээҥҥи өттүлэрэ кэдэйэллэр. Бу сис аллара өттүтэ көнө, кэдэйбэт. Уонна манна тараһа быччыҥнара холбонуктаахтар. Кэдэйдибит, тыын ылабыт, тыын таһаарарбытыгар выдох, бу бөхчөйөн биэрэбит. Бөхчөйөрбүтүгэр буоллаҕына бу эмиэ грудной отдел тоноҕосторо үлэлииллэр. Күүскэ анньынабыт муостаттан сыҥаахпытын түөспүтүгэр илдьэбит. Уонна дьэ бу манна сиспит хайдах үлэлиирий? Тааспыт тааспытын иһирдьэ анньабыт, оччоҕуна бу быччыҥнар үлэлиэхтээхтэр. Буут, буут өттүк быччыҥнарын күүскэ иһирдьэ анньабыт уонна ис түгэҕэ эмиэ үлэлиэхтээх манна. Ити төһө кылларынан бытааннык көрдөрдүм дии. Билигин буоллаҕына боростуойдук оҥоробут, хайдах бырахтааҕынан тыыныллыбыт, Хиспит көнө, кэдэйдибит, үгэһээттинэн тыын таһаардыбыт, анньынныбыт, бөхчөйдүбүт. Купчукпутун иһитчи киллэрэбит, кутурук. Тыыныллыбыт. Уонна выдох. Ити, ити курдук хаста даҕаны оҥоруоххутун сөп. Аччаабыта үстэ, биэстэ оҥордоххутуна бу туох баар тоноҕоспутун, сиспит тоноҕосторун бу моойттон, кутурукка дылы наһаа үчүгэйдик хамсатан, имитэн бу күннээҕи хамсаныыларга эһигини бэлэмниир. Дьэ ити курдук йога хамсаныылара эһиэхэ туһалаабыттара буолуо. Билигин ойон тураҥҥыт эһиги инник йога хамсаныыларын оҥорбуккут буолуо диэн эрэнэбин уонна Оломолло Слепцоваҕа махтал. Дьэ ити курдук хас биирдии туочукаҕытын, быччыҥҥытын сарсыарда аайы күн устата эрчийэ сылдьыахтааххыт. Дьэ уонна эрчиллэн бараҥҥыт биллэн турар эһиги минньигэстик, тотоойутук аһыахтааххыт. Билигин оттон аһыы олорор буоллаххытына, аһыы олорон бу саҥа күн биэриини холбообуккут олуһун диэн үөрүүлээх уонна кэрэхсибиллээх. Онтон бу күнү быһа сарсыарда күнүс киэһэ тугу аһыыбытый диэн хас биирдии ыалга сытыы ыйытыы буолуохтаах, сытыы ыйытыытынан турар буолуохтаах. Онон билигин АГАТУ устудьуона Сардаана Васильева сүрдээх үчүгэй ас астаан көрдөрүөҕэ. Ити сарданан бүгүн мин эһиэхэ сааскы бастакы үүнээйилээх сырник астаан көрдөрүм. Манна киирэр иэдьэҕэй 300 грамм, бурдук 30 грамм, туус бэйэҕит сөбүлүүргүтүнэн, биир куурусса сымыыта, петрушка, күөх луук, укроп уонна сыр кыраҕа гына теркаламмыт. Бурдук өссө панировкатыгар наада. Уонна киэргэтэргэ сүөгэй. Бастаан миискэбитигэр иэдьэгэйбитин кутабыт. Биир тэҥ буолар дылы буккуйабыт. Сыырбытын кутабыт, күөх отпутун кутабыт, луук, петрушкабытын кутабыт, бурдук, уонна туус буккуйабыт, биир тэҥ буолар дылы. Салгыы илиибитинэн буккуйабыт. Буккуйбуппутун кэннэ төкүнүтэбит. Уонна бурдукка буккуйан ылабыт. Икки өттүнэн ыһаарылыахпытын наада. Сылыйбыт арыыга икки өттүнэн ыһаарылыыбыт. Ыһаарылыырбытыгар 9 мүнүүтэ кыра уотка ыһаарылыныахтаах. Икки өттүттэн ыһаарылаатыбыт, бэлэм буолла. Уонна салфеткаҕа уран биһэбит. Сырникпытын ыһаарылаатыбыт, биһиги билигин сүөгэйбитинэн киэргэтиэхпит. Ким тугу баҕарарынан, хайдах сиэн баҕарарынан мүөт да буоллун, сгущенка да буоллун сиэххитин сөп, а так биһиги бүгүн сүөгэйинэн киэргэтэбит. Минньигэстик аһаан. Үлэ үөһүгэр сылдьар иистэнньэҥ, ардыгар минньигэс торт астаан, дьонун күндүлүүр Бүлүү улууһун Чинэкэтин олохтооҕо Лилия Афанасьева билигин бып-бытархай сиэмэни тылыннаран, кыра оҕо курдук бүөбэйдээн сибэкки эгэлгэтин үүннэрии түбүгэр сылдьар. Самаан сайын үтүө күннэригэр кини тиэргэнэ тобус толору кэрэ көстүүлээх сибэккинэн киэркэйэр. Үлэ үөһүгэр сылдьар, иистэнньэҥ, ардыгар минньигэс туорт астаан дьонун күндүлүүр Чинэки олохтооҕо Лилия Афанасьева билигин бып-бытархай сиэмэни тылыннаран кыра оҕо курдук биэбэйдээн, сибэкки эгэлгэтин үүннэрии түбүгэр сылдьар. Самаан сайын үтүө күннэригэр кини тиэргэнин иһэ тобус-толору кэрэ көстүүлээх сибэккиннэн киэркэйэр. Бастаан олороругар, конечно, булгуччу көрөҕүн буоллаҕа дии. Сразу Хаҥа таххан иһэрин хатан хаалыан сөп, эбэтэр наһаа ууга бараалыан сөп, ону күнүс кэлбитин хатан турар буолуон сөп. Онон постоянно көрө сылдьыаххын наада. Ол иһин онно-манна барбаппын, кэлбэппин олортум да. Онтон Кыратыгар. Сибэккини хаһааҥҥыттан олордон хаҕылыахтааххыный? Ото мин олунньу бастакы чыһыла эти үһүс, төрдүс, бэһис чыһылары хаалыыбын бу петуниялары. Уонна эустом олордооччубун урут онтон билигин кэлин олордубаппын наһаа туохтаах бадьыыстаах уонна бытаамбат үүнэр. Сибэккини сөбүлээн олордор хаһаайка сарсыарда алта чаастан туран үүнээйилэрбин бүөбэйдиибин диир. Мантан иннэ Лилия оҕуруот астарын олордуутугар умса түһүө. Кини оҕурсууттан саҕалаан дьэдьэҥҥэ тиийэ үүннэрэр. Бу перестэрбин ыспытым ити таххан эрэллэр. Уонна билигин сотору помидордарбын ыһыам, эбии перец ыһыам. Онтон маай хаҕатыгар хапыста ыһааччыбын, первый, второй чыһылаһа хапыста, онтон кабачкины онно ыһааччыбын, теплицаҕа ыһааччыбын бэйэтигэр. Онтон рассадаламмын таһарааччыбын. Буорбун былаана бэйэм перегнойбун туттабын. Хаста ыһыл ыһыппыт перегнойбун кумаагыта буккуйан туттабын. То биирдэ эмит покупной ылабын, ото хороҕо куһаан буоларын. Бу петуниялар кыстаатылар, бу түннүккэ кыстаабыттарын бу черенкуйдаабытым. Бу бачча буоллулар. Билигин манна эмиэ быһан ба черенкуйдуоххун Бу кыстаабыттар оннуктар, онто хаҥ олоппутуҥ маны кыйа буоллаа кыйа улаатырар аахпа. Бу вегетативныйдар диэннэрде. Ким тохта тайфун уонна тайдаллар иҥин бааллар ити. Бу тайдаллар сылдьаллар хороҕо. Тайфун диэн уонна изивейфтэр бааллар буолуохтаах. Бу кыстаабыт гвоздикалар олороллор эми. Онтон бу олордубуккун атыылыыгын дуу? Ото атыылааччыбын рассада. Кэлин аҕыйаттым урут иһин атыылыыр этим онтон бу кэлин аҕыйах угуһахайыбын. Уум хаарыҥ иһин Уубут бу туох уута бile итиннэ теплицаҕын саас туохха иһиттэргин хаһанаҕын уонна онтон туттубут. Онтон сайын водопровод. Ити курдук түөрт сыл ыстаастаах оҕуруотчут сыллата ахсын эрдэттэн бэлэмнэнэн, дууһатын барытын ууран туран үүнээйилэрин үүннэрэр. Оҕуруот аһын элбэх көрүҥүн олордон, уһун кыһыҥҥа хаһаанар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Дьэ көрбүппүт курдук төрдөн сыл ыстаастаах оҕуруотчут сүрдээх элбэх үүнээйилээх эбит. Онон дьэ бу саас эрдэ үүннэрэн сайын эрдэ оннук курдук эмиэ үүнээйитэ астанар буолуохтаах. Сайын силигилии ситтин диэн биһиги Лилия Афанасьеваҕа баҕа санаабытын этэбит. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ билигин саас эрдэтинэ оҕуруоккутун олордун, үүнээйиҥитин үүннэрин оччоҕуна сайын эмиэ тиэргэҥҥитин наһаа кыраһыабайдык киэргэтиэҕэ. Оттон бу кэнники сылларга тас дойдуттан киирии табаар, итиэннэ чуолаан тас таҥас атыыта аҕыйаан турар, ону кытта сөптөөх кууркалары булар билигин чэпчэкитэ суох буолла. Ол эрээри Туймаадабыт хочотугар килбэйэр киинигэр бу Саха Экспо атыы-эргиэн киинигэр нордическай быыстапка үлэтин салгыыр. Онтон бу Дьокуускай куорат олохтоохторун итиэннэ ыалдьыттарын кини куркаларынан көрдөрөр. Бу кэнники сылларга тас дойдулартан киирии табаар чуолаан тас таҥас атыыта аччаата. Ону кытта сөптөөх куркалары булар чэпчэкитэ суох буолла. Ол эрээри Туймаада хочотун хабыллар хабар тутугар турар Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр нордическай быыстапка тас таҥас маҕаһыын ситимэ куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан үлэлии турар. Нордическая выставка приобрела новый весенний формат. Помимо зимнего ассортимента на выставке будет также представлена осень-весна. Главные плюсы мероприятия. Первое. Компания не работает с посредниками, а привозит верхнюю одежду напрямую, либо поставляет ее с закрытых магазинов и бутиков страны. Второе. Вся одежда идет по цене крупного опта даже за одну единицу товара. Компания сохраняет большой оборот и работает по всей России. Есть один минус. Размеры заканчиваются. Кто не успел сегодня, завтра может не найти своего размера. Зима будет со скидкой до 70%. Такого еще не было. Сандал сааһы көрсө нордическай быыстапкаҕа тас таҥас эгэлгэтин, куурка арааһын булуохха сөп. Манна саас, кыһын кэтэргэ сөптөөх араас быһыылаах, моһуоннаах, ханнык баҕар размердаах сону, пуховигы, шведскай паарканы, дубленканы уонна тирии куурканы чэпчэтиилээх сыанаҕа булуохха сөп. Финская парка на шкуре полярной лисы, съемный подклад превращается во вторую куртку. Это то, что нужно для жителей Якутии. Атыыга ханнык баҕарар дьыл кэмигэр сөптөөх кууркалар бааллар. Онуоха куорат олохтоохторо бу быыстапкаттан сандал сааһы көрсө бэйэлэригэр сөптөөх куурканы мантан көрүнэллэр. Мин бу быыстапкаҕа кэлэммин бэйэбэр саас кэлбитинэн сибээстээн икки куртка атластым. Хаачыстыбаны уонна манна сүбэлээн-амалаан биэрэллэрин олус астынным. Сылааһы тутар сиэдэрэй көстүүлээх эриэккэс быһыылаах дьахталларга, ону тэҥэ эр дьоҥҥо да аналлаах пуховик, куурка арааһын көрүнүөххүтүн, сөбүлээбиккитин атыылаһыаххытын сөп. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторун Саха экспоцентр аты-эргиэн киинигэр бэһис этээскэ сарсыарда уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри ыҥырар. Удамыр сыанаҕа үрдүк хаачыстыбалаах тас таҥаһы ыларга тиэтэйиҥ! Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, WhatsApp эҕэрдэлэрбитин ааҕабыт. Ол курдук, күндү бииргэ төрөөбүт балтыларбын Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕайыгар олорор Дириҥ ХПК салайааччытын Екатерина Дмитриеваны, Чурапчы улууһун Дириҥ бөһүөлэгин олохтооҕун Светлана Федулованы төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин, кытаанах доруобуйаны, олоххутугар дьолу, үлэҕитигэр ситиһиилэри. Дьиэ кэргэҥҥит этэҥҥэ эрэ буоллун, бары кэрэни баҕара хааллым, эдьиийгит Надежда диэн суруйар. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ ис сүрэхпититтэн кыттыһабыт уонна төрөөбүт күннээхтэри эҕэрдэлиибит. Сонун салгыыбын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн пилота суох көтөр ааллар кииннэрин арыйыахтара. Бырайыак саҕаланарга приоритет диэн судаарыстыбаннай барылныҥы 4 мөлүйүөн солкуобай тутуоҕа. Кииҥҥэ пилота суох көтөр ааллары таҥыахтара уонна үөрэхтээһин ыытыллыа. Бу туһунан физико-техническэй институт үөрэх уонна бырайыактааһын лабораториятын сэбиэдиссэйэ Сергей Филиппов иһитиннэрдэ. Саҥа киини арыйар туһунан бырайыак бу сылга университет иһинэн ыытыллыбыт конкурска кыайыылааҕынан буолбута. Онон инникитин киин атын үөрэх кыһаларын кытта ыкса үлэлэһиэҕэ, көрүллүбүт үбү саҥа коптердары, сапчаастары ыларга туһаныахтара. Үөрэҕи баар оборудованиеларга олоҕуран сотору кэминэн саҕалыахтара. Бу сылга Сайсары күөл тулатын толору тупсарыахтара. Бырайыак быһыытынан үлэ сүрүннээн Өрөгөй спортивнай комплекс уонна Ийэ скверин тула ыытыллыаҕа. Ол курдук Триумф уораҕайын аттыгар спордунан дьарыктанар аналлаах түөлбэлэр, баскетболлуур былаһаакка оҕо сынньанар, оонньуур тэлгэһэлэрэ уонна төгүрүк сыл үлэлиир павильоннар көҕөрдүү үлэтэ барыаҕа. Онтон күөл тула велосипед суолун тэлиэхтэрэ уонна оҥочолор тура станциялара туспа баар буолуо. Онон Сайсары күөлүгэр алта түһүмэхтээх тутуу ыытыллара былааннанар, туох баар үлэ алтынньыга туттарыллыахтаах. Онон аан республика хаһаныттан 309 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Билигин бу скальный грунтунан биһи пристань оҥорожобут, лодочные станции, пирсы. Вдоль Лермонтова үс оннук пирс бар болар. Доступ к воде, на лодочной станции в будущем предусматривается. Получается, бүгүҥҥү күҥҥэ төрдүс участок бу Сергелявское шоссе устун бүтэн турар благоустройство. Но хим бир өссө доработка бар, но доработкалыахпытын надо. Тохсус регионнааҕы Абилимпикс чемпионата Дьокуускайга саҕаланна. Идэлээх мастерство доруобуйалары хааччахтаах дьон сатабылларын тургутуохтара. Барыта 12 былаһаакка хайдаан ыытылла, онно эбии Быйыл Ивангородскай атынан Саха сиринээҕи медицина коллеһа кыттыста. Уопсайа 25 көрүҥ баарыттан 11 регион таһымнаах, манна барыта 200 бүөн кыттааччы суруттарда. Үөрүүлээх арыллыы кэннэ кыттааччылар араас компетенцияларга мастер-класстары көрдөрдүлэр. Чемпионат кулун тутар 11-иттэн 13-гэр диэри буолуоҕа. Бутер бэһис төгүлүн ыытыллар Абилимпикс. Биһи бастаан 19 сылга хагалаабыппыт. Инне биир компетенциянан биһи саҕалаабыппыт бастаан. Онтон билигин 6 компетенция, 12 категория буолар. Биһи чемпионаппытыгар доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор, оҕолор кытталлар, студенттар уонна специалисттар кытталлар. Ити кинилэр профессиональный далее били профориентацияларыгар көмөлөһөр. Емельян Ярославскай атынан түмэлгэ Муома оройуонун кыраайы үөрэтэр түмэлэ ааспыт үйэ аартыктарынан диэн быыстапката арылынна. Тэрээһин сүүрбэһис үйэ саҥатыгар Черскэй хайаларын арҕаа таастарын быыстарынан Чыыбааҕылаах үрэх тоҕойугар олорон ааспыт үс бииргэ төрөөбүт убайдыы быраатты Сорокоумовтарга ананна. Манна бииргэ төрөөбүттэр бултарын тэриллэрэ, иһиттэрэ-хомуостара итиэннэ экспедиция сырыытын туһунан бэйэ устуутун көрдөрдүлэр. Быыстапкаҕа Сорокоумовтар дьиэ кэргэттэрин оҕолоро, сиэннэрэ мустаннар хантан төрүттээхтэрин, аймахтарын туһунан билистилэр. Быыстапка быый ортотугар диэри туруоҕа. Икки хонугунан айаннаан, бураннарынан айаннаан тиийбиппит. Ол айаннаан тиийээт, киһи сөгүөх, махтайыах. Бу очуос таас быыстарыгар Томтор диэн сиргэ сахалыы балаҕаннар бу хоту дойдубутугар баалларын көрөн сөхпүппүт. Уонна оттон туох баар сиэри туому тутуһаммыт, сахалыы алаадьы уураммыт, сирбититтэн уоппутуттан, төрүттэрбититтэн көрдөһөн ааттаһан бараммыт бу балаҕаннары киирэн көрөн, үөрэтэн, чинчийэр үлэбитин саҕалаабыппыт. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсөххө диэри. Проектная компания «Максима Недвижимость Плюс» предоставляет услуги геодезические, кадастровые, архитектурные, проектные работы. Наши квалифицированные профессионалы выполняют ваши проекты. «Максима Недвижимость Плюс». Мы работаем на развитие нашей республики. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Мин биисинэһим киин бу Өймөкөөҥҥө уонна Алдаҥҥа буолаары турар тэрээһинигэр салайааччылара бу Мин биисинэһим киин муниципальнай тэриллиилэри кытта үлэҕэ менеджера Анатолий Каратаев уонна Мин биисинэһим киин урбааны көҕүлүүр салаа начальнига Алена Саввинова. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу мин биисинэһим киин туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр кыратык сырдатын эрэ. Хаһан тэриллибитэй, сыала-соруга бу киин тугуй ханныгый? Мин биисинэһим киин диэн быйыл үбүлүөйдээх ылбыт, 5 ылбыт буолар. Малое и среднее предпринимательство диэн бу Россия президена Владимир Путин көҕүлээбит бырайыагынан үлэлиир тэрилтэбит. Офистарбыт улуус аайы кэриэтэ бааллар. Бу биһи тэрилтэбит урбааны өйүүр миэрэлэринэн сырдатар тэрилтэ буолар. Онно онно үлэлэһэбит. Дьэ быйыл үбүлүөйдээх сылгы этэбит, номнуо 5 сылгы туолбут эбитти. Онтон бу Өймөкөөҥҥө буолаары турар пуорум туһунан эмиэ биһиэхэ кэпсээн эрэ. Хаастан хааска дылы буоларый, сыала-соруга туох диэн буоларый? Мин кииздес бин кулун тутар 30 күнүгэр Аймикон центр зимнего туризма диэн урбаанньыктарга форум тэрийэр. Форум буоллаҕына «Путешествие на полюс холода» диэн республикатааҕы фестиваль чэрчитинэн аһар. Сүрүн сыала диэн араас хайысханан дьарыктанар урбаанньыттары түмүү уонна Саха сиригэр туризмы сайыннарар бырайыактары олохтооһун буолар. Дьэ бу урбаанньыттар кэлэннэр уопут атастаһаллар, саҥаны билэллэр, көрөллөр буоллаҕа дии. Бу хас күн ыытылларый? 2 күннээх форум буолар. 2 күннээх форум буолар, аха. Онтон ханнык хайысхаларга мастер-класстар ыытыллаллара буолуой? Форумҥа буоллаҕына эксперттэр гостиничный этик тэрээһин туһунан общепит уонна туризм туһунан судаарыстыбаттан өҥө туох миэрэтин туһунан кэпсиэхтэрэ. Онно образ элбэх интэриэһинэй мастер-класстар аахтара. Ото бу форуммут спикердері кимнээх буолалларый? Тымырова Татьяна бар тух про гостиничный тух кэпсиэҕэ эттик туһунан уонна буона тух тыа хаһайыстыба министерствота бар буолуоҕа агротуризм туһунан про грантовую поддержку уонна араас атын эмиэ тэрилтэлэртэн бар буолуохтара. Дьэ бу бырайыакка кэлэннэр, форумҥа кэлэннэр урбаанньыттар бэйэлэрин бырайыактарын көмүскээннэр грант сүүйүөхтэрин сөптө чоҕуна? Грант буолуоҕына хывай буор, онно буона ол граны хайдах ылыахтарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Ээ, сөп, аха. Онтон хайдах уопсайынан бу урбаанньыттар инньэ сайаапка биэриэхтээхтэр дуу, хайдах кытталларый? Инньэ кытталларыгар буолуоҕына биһиги порталбытыгар мойбизнес14.рф онно буолуоҕына туох форум ссылкатын булан онно регистрация аһыахтаахтар. Дьэ урбаанньыт бу саҥа саҕалаан эрэр опыттаах урбаанньыттан арахсыбакка бары кыттыахтарын сөп буоллаҕа дии. Туох урбаанньыттар бары кыттыахтарын сөптөр. Наһаа үчүгэй дьэ. Хөп, онтон бу Алдаҥҥа эмиэ тэрээһин буолаары турар, туох тэрээһин буолаары турар? Алдаҥҥа кэлэр нэдиэлэ сэрэдэтигэр, ол эбэтэр кулун тутар хүрбэ күнүгэр урбаан күнэ диэн буолар. Бу биир күннээх тэрээһиҥҥэ сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри урбаанньыттар эрэ буолбакка, көннөрү нэһилиэнньэ да кыттар кыахтаах. Бырагыраама быһыытынан оҕолору, устудьуоннары оонньотоллор күнү быһа, бизнес оонньууларга оонньууллар. Выставка, ярмарка буолар. Манна бу олохтоох урбаанньыттар, бэйэ дьарыктаахтар бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыт продукцияларын көрдөрөллөр бу выставкаҕа. Оннуттан дьылабыай программатыгар бу төгүрүк остуол буолуохтаах. Бу манна урбааны өйүүр институттар салайааччылара кэлэн урбаан хайдыытын туһунан ырытыы буолуоҕа бу төгүрүк остуолга. Манна холобура кыттыахтара урбаан атыы-эргиэн уонна туризм министерствотын бастакы холбояччыта Максим Карбушев, мин бизнеһим киин генеральный директора Зоя Седалищева, уонна фонд развития предпринимательства диэн тэрилтэ генеральный директора Максим Мав Петр, уонна это бу туризм хайдыытыгар агентство развития туризма диэн Аркадий Ксенофонтов генеральный директора быстах солбуйааччыта кыттыыны ылыахтара. Потом бу устудьуоннар оччоҕуна бу урбаанньыт тэрээһинигэр кэлэннэр эмиэ кыттыыны ылыахтарын сөпөбүттүү үөрэнэллэр да эдэр урбаанньыттар? Аха, туох баар хайысха барыта хабыллар буоллаа диэн бу көннөрү урбаанньыт буолбатах да дьоннор кэлэн кыттыыны ылыахтарын сөп. Ол аата буоллаҕына урбааҥҥа көҕүлээһин, урбаан сайдыытыгар уопсайынан ырытыы курдук тэрээһин буолар буоллаҕа дии. Онтон бу мин бизнеһим киин уопсайынан Өймөкөөҥҥө уонна Алдаҥҥа эрэ тэрээһиннэри ыыппакка араас филиалларгытынан бу республикабыт араас улуустарыгар баар филиалларынан эмиэ тэрээһиннэр ыытыллаллара буолуо дии сыл ахсын? Сылын ахсын тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бу биһиги офистарбыт тупсан республикаҕа улуус аайы кэриэтэ бар. Онон бу көһө дьар форумнардаахпыт. Холобура быйыл Өймөкөөҥҥө уонна Бүлүүгэ буолаллар форумнар. Ээ, ол форум сыала-соруга эмиэ туох буоларый? Эмиэ бу Өймөкөөҥҥө ыытыллар форум курдук. Оннук. Ээ, сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу сүрдээх интэриэһинэй форумнарга кэттэн, кэлэн кыттын диэн биһиги ыҥырабыт. Онтон бу көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕыт, ыҥырыыгыт? Оттон урбаан буоларга олох дьиҥэр буоллаҕына өйбүл судаарыстыба өттүттэн өйүүр миэрэ бөҕөтө көрүллэр. Аха, бу туһунан биһиги порталбытыгар дьоҕус уонна орто урбаан порталыгар Мой бизнес 14 РФ диэн ссылканан киирэн көрүөххүтүн сөп. Чахчытын эттэххэ, өйбүл миэрэ олус элбэх, куттанымаҥ, бэйэ дьыалаҕытын сайыннарыҥ. Уонна бу бизнес-планы бу урбаанньыттар бэйэлэрэ сүрдээх интэриэһинэй гына суруйдахтарына, хайдах баҕар көмүскээтэхтэринэ дьэ гран ылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Өйөбүл. Араас араас хайысханан граннар баллар. Бизнес-план оҥостоннор, онно көмүскээн кыттыахтарын сөппөҕө буоллаачы. Дьэрэ Анатолий эмиэ көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҥ. Кумараппын. Форумҥа бара кыттыҥ, куттанымаҥ, кэлиҥ, олох интэриэһинэй буолуоҕа. Дьэ, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар бу пуорум уонна тэрээһиннэр тустарынан биһиэхэ билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт, ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу пуорумнарга хайаан даҕаны урбаанньыт, саҕалааччы урбаанньыт буоллаххытына баран кыттын диэн мин тус бэйэм сүбэлиибин. Уон оттон бу үлэ киһитэ бириэмийэ хаһаайына Станислав Семенов билигин тугу гынарый? Үлэ киһитэ диэх курдук арааһы айа-тута сылдьар эбит, ол туһунан Сунтаар ТВ бэлэмнээбит сюжетын көрөбүт. Станислав Семенов дьоҕус собуота сарсыарда сэттэ чаастан ньиргиччи үллээбитинэн барар. Манна чэй арааһа уонна бурдук оҥоһуллар. Аныгы суоруна тыаһа, ыччат киһи көмөтө, Сунтаарбытыгар үүммүт үүнээйи ас буолуута барыта манна. Станислав Семенов быыкайкаан хобуотугар. Үлэ киһитэ ынаҕынан, көтөрүнэн, оҕуруот аһынан дьарыгыран, утумнааччыларын булан аны бурдугунан дьарыгы күүскэ ылыста. Киһи төрүт өбүгэтин дьарыгын умнуо суохтаах. Ол иһин төһө да ороскуоттаах буолбутун иһин киһитинтэн оҕолоругар көрдөрүөхтээх урут биһи дьоннорбут эбээлэрбит, эһээлэрбит маннык дьарыгыран олорбуттара диэн ону үйэтитээрибин бу хуорунабын дьэ аҕалан бастаан били былыргы хуоруналары үөрэтэн онтон Краснодар илии хуорунатын хакаастаан аҕалтаран спецзакаһынан билиим бу уже электрическэй улахан хуоруна кэллэ. Дьон доруобуйатын тупсарар сыаллаах астарыттан биирдэстэрэ чэй. Мин саҥа иһиттим, моркуоп, хүбүөкүлэ чэйдэрэ баалларын. Бу дьоҕус кыра оборудование оҥостубутум. Уоссай манна хэт таҥаар киилэ киирэ бу туохха. Бу туох YouTube каналы YouTube кайан көрөммүн. Сенан овощина хайдах суши каналларын үөрэтэн баран дьэ бу хүбүөкүлэбитин суши канарга дьэ туруна хajjabыт туох моркуоп игин иккиэн хаталлар манна. Аны Станислав биир үтүө өрүтэ ханнык баҕарар дьарыгар дьону сыһыаран, ол хайысханы салҕааччылары булар. Ону кытта ыччат дьону үлэҕэ уһуйар. Табаарыһым үлэлии ырыхха диэбитэ. Аны үлэлии кэлбиппис. Бастыжы күҥҥэ алтын киилэ ырастаабыт моркоп. Биир киилэ бионокковый, бурдук, свекла. Это бурдук сиилииргэ, моркоп ырастыырга. Билигин тыа хаһаайыстыбатын бизнес курдук көрөн ыччаты сыһыарахха диирэ оруннаах. Тускуана Горохова, Кабельян Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Күндү көрөөччүлэрбит, маарын этин харбыппыт курдук биһиги биллэн турар быһа эфиргэ үлэлиибит. Ол курдук бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэрбитигэр биһиэхэ WhatsApp илдьиккитин, эҕэрдэҕитин, сонуҥҥутун ыытын диэбиппит. Ол курдук дьэ биһиги биир көрөөччүбүт суруйар мааҕын тэттик сонуннарбытыгар мин ыйытыы ыйыппытым. Бу робот киһи быһыылаах таһалаах робот дьэ сыаната 90 доллар, онтон солкуобайга таһаардахха хас буоларый диэбиппэр бүгүҥҥү курсунан 8 мөлүйүөн 189 тыһыынча 2 мөһөх 80 солкуобай буолар диэн суруйбут. Дьэ ити курдук сыаналаах роботы эһиги атылаһан ылыы этигит туо диэн дьэ сытыы ыйытыы турар эбит. Бу солкуобайгар тиийэ суруйбут. Онтон бу салгыы эҕэрдэлэр кэлэллэр. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр, таптыыр аҕабытын, эйэҕэс эһээбитин, хос эһээбитин, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕун, СССР, РСФСР үөрэҕириитин туйгунун, учууталлар учууталларын, Арассыыйа бочуоттаах донорын, үлэ бэтэрээнин Кононов Владимир Ильиһы 80 сааскын томточчу толбут үбүлүөйгүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, сахалыы айхаллыыбыт, урааҥхайдыы уруйдуубут. Тапталлаах аҕабыт, дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, кырдьыга бэриммэккэ барыбыт тапталыгар угуттанан, этэҥҥэ өссө дуһуннук үөрэ-көтө дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Баҕа санаан барыта барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин, эҕэрдэни кытта кыргыттарын, күтүөттэрин, итиэннэ сиэннэрин уонна хос сиэннэрин эҕэрдэлииллэр. Биһиги бу саҥа күн ыытааччылара эмиэ бу сүрдээх истиҥ эҕэрдэҕэ ис сүрэхпититтэн кыттыһабыт. Аха. Дьэрэ өссө бу эҕэрдэлэр кэлэ тураллар. Ол курдук эһиги эмиэ WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ. Саамай тапталлаах эбээбитин 14 сиэн 9 сиэн 9 хос сиэн эбээтин Таатта улууһун Уус Таатта бочуоттаах олохтооҕун Лукина Христина Михайловнаны бүгүҥҥү үбүлүөйдээх 75 сааскын туолбуккунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэни кытта Майаттан сиэннэрин Алена, Диана, Ариана Рязанскаялар. Чэрэ күндү көрөөччүлэрбит бу Таатта улууһун Уус Тааттатыгар Саха сирин үөрэнээччилэрин хотугу многоборьеҕа биирдиилээн бастыыр иһин уонна спортивные якутяне команданан үөрэнээччилэр спартакиадалара ыытылынна. Сиһилии Николай Денисович Неустроев аатынан Уус Таатта оскуолатын үөрэнээччилэрэ оҥорбут материалларын көрөбүт. Хотугу эргимтэ оонньууларын Уус Таатта оскуолата үһүс сылын үрдүк таһымҥа тэрийэр. Бүтүн оскуола, нэһилиэк спорт бу көрүҥэр болҕомто уурара. Бу үөрэх кыһатыттан Азия оҕолоро оонньуулар, онтон да атын күрэхтэр кыайыылаахтара үүнэн тахсыбыттара үгүһү этэр. Республика 21 улууһун хамаандата үс күн устата спорт биэс көрүҥэр илин-кэлин түһүстүлэр. Хотугу многоборьенан дьарыктаныы оҕо эт-хаан өттүнэн сайдарыгар ханнык да ыарахан түгэҥҥэ тулуурдаах, киэҥ көҕүстээх, кыраттан чаҕыйбат күүстээх санаалаах, ситиһиллиэхтээҕи дьаныһан туран оҥорорго, кыайтарбатаҕы хайаан да ситиһээри сыал-сорук туруора үөрэнэргэ, күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ ситиһиллибит түмүгү чиҥэтэргэ, өссө үчүгэй көрдөрүүлэнэргэ, инникигэ сыал-сорук туруорунарга, психологическай ис турук өттүнэн күүстээх буоларга үтүө хаачыстыбалары иҥэрэр. Кэнники сылларга спорт бу көрүҥэ сайдыы аартыгын арыйар. Кыайыылаахтар улуус спорт комитет бириистэрин туттулар. Онтон улуус сүүмэрдэммит хамаандатын спортсменнарыгар Алдан нэһилиэгин бары тэрилтэтин предпринимателлэрин бириистэрэ ананна. Маны сэргэ биирдилээн анал бириистэр хаһаайыттарын буллулар. Алена Колодезникова, Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта. Быйыл гражданскай форум ыытыллаары турар, онон бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын уопсастыбаннай палата экономикаҕа, урбааҥҥа хамыһыйатын бэрэссэдээтэлэ, Сделано в Якутии Саха Республикатааҕы урбаанньыттарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ, Камелек компания салайааччыта Ольга Григорьева. Үтүө сарданан. Дьэ, бу гражданскай форуммут быйылгы тэрээһиннэрэ дьэ туох сыаллаах-соруктаах ыытыллалларын туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатара. Оттон дьэ бу 12 төгүлүн биһи республикабытыгар общественнай палата ыытар гражданскай форума хасыҥаттан номнуо үлэтин саҕалыыр. Ол курдук икки күнү тухары биһиги бу гражданскай общество былааһы кытта общество бизнес сыһыаннаһыылара хайдах инникитин бэйэлэрин үлэлэрин былааннаан үлэлииллэрэ быйылгы сылга бу дьиэ кэргэн оҕо сылыгар ананан үлэлиэхпит. Гражданскай форум сылга иккитэ буолар, саас уонна күһүн эмиэ буолуоҕа. Оттон буоларын курдук бу былаһааккаҕа үрдээх элбэх киһи наар кыттар. Дьон-сэргэ бу форуму кэтэһэр, тоҕо диэтэххэ хас биирдии киһи кэлэн бу форумҥа кыттыан сөп. Бэйэтин санаатын этиниэн сөп. Ол курдук быйылгы сылга хас да былаһаакканан буолуоҕа. Ол курдук СВО-ҕа анаммыт, дьиэ кэргэҥҥэ анаммыт, үөрэхтээһиҥҥэ, доруобуйа харыстабылыгар, онтон биһиги мин модератордыр площадкам креативной индустрии, драйвер развития экономики диэн. Тоҕо креативная индустрия бу күҥҥэ сайдыылаах буолуохтааҕын биһиги бу общественнай палата бэйэбит хамыыһыйабытыгар олохтоох оҥорон таһаарааччы уонна инники бу креативнай индустриялар биһиги бары билэргит курдук урукку сыл түмүгүнэн саамай креативнай регион буоламмыт. үрдүк ааты ылбыппыт. Ол бу биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу хайысханы, бу киһи хапытаалын чуо көрөн, бу киһи хапытаалыгар ставканы оҥордоххо, бу промышленнай собуот, фабрика улаханнык хайдыбат сиригэр промышленностьпыт биһиэниттэн үчүгэй. Ону таһынан бу киһи айар үлэтин биһиги тас дойдуга таһаарыыга эбэтэр бэйэбит региоммут иһигэр сайыннарар буоллахпытына, бу экономическай өттүнэн үрдүк таһымҥа тахсыахтаахпытын бэлиэтиир буоллаҕа дии. Креативная индустрия диэн тугуй диэн үрдээх элбэх киһи ыйытар. Биһи тоҕо бу биһи былаһааккабытыгар кэлэннэр кыттыахтарын сөбүй? Креативная индустрияларга барыта бу айар тутар айар тутар эйгэҕэ үлэлиир дьоннор киирэллэр. Ол курдук бу эһиги телевидениеҕыт буоллун, библиотека, издательскай үлэ, реклама, мода, дизайн, архитектура, урбанистика диэн дии. Ити барыта бу креативный индустрияларга киирэр. Онтон бары даҕаны өйдүүрбүт курдук биһиги Сахабыт сирэ былыр-былыргаттан сүрдээх айар-тутар дьоннооҕунан биллэр. Биһиги креативный индустриябыт сүрүн тосхоло, сүрүн хайысхата диэн бу биһиги айар-тутар дьоммут интеллектуальнай харыстаныы өттүнэн эмиэ итиннэ биһи болҕомтобутун ууруохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, ханнык баҕар регион эбэтэр ханнык баҕарар дойду тугун историятын көрөр буоллахпытына, кинилэр креативнай индустриялара, холобура, Кореяны көрөбүт Билигин Корея киинэтэ дуу, Корея косметиката, Корея Корея диэни үрдээх элбэхтик истибит. Кыра оҕолорбут корейскай кумир оҥостоллор кэриэйдэри. Ити мээнэҕэ буолбатах, ити хүрбэ сыл ынараа өттүтүгэр бу Корея салайааччылара итини өйдүү көрөннөр, ити били нууччалыы планомернай үлэ түмүгэ буолар. Онтон билигин Россия таһымыгар валовай продукт диэн бар дии. Россия таһымыгар креативная индустрия үс түөрт эрэ бырыһыаны ылар эбит. Онтон дьэ билигин Казахстан, Татарстан итини өйдөөннөр хүрдээх үчүгэй Кыргызстан даҕаны буоллун, хүрдээх үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Оттон биһиги Сахабыт сирэ дьэ бу үс игин икки сылтан, үс сылтан бэтэрээ үрдээх улахан үлэни ыыппытын түмүгүн көрөбүт дии. Ол курдук инфраструктура хайдыытыгар бу креативный кластер баар буолбута. Бу биһиги Айсен Сергеевич Николаевпыт үлэтэ буолар, Ил Дархан. Уонна бу IT индустрия хайдахтаах курдук биһи талааннаах IT сфератыгар үлэлиир оҕолорбут ити таһымҥа билигин дьэ уйул бөҕөтө тахсар, оонньуу бөҕөтө оҥоһуллар. Ити барыта тепличный диэххэ да условия оҥоһуллан, дьиэ-уот тутуллан, билигин креативный кластерга үрдээх элбэх айар-тутар ыччат үлэлии олорор. Онтон дьэ вот тепличный условия баар буолла, онтон биһиги билигин кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ холобура айар-тутар киһи бэйэтин үлэтин үчүгэйдик рекламалаан дьоҥҥо-сэргэ тиэрдэрэ пиар компаниятын оҥороро, ол аата нууччалыы эттэххэ продюсирование диэн буолар буоллаҕа дии. Дьэ үчүгэй продюсерскай киин баар буоллаҕына, үчүгэй продюсердар уонна бу интеллектуальнай собственностька биһиги үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ, итинкэби барыта харыс халлаах буолан атын дойду таһымыгар экспорт быһыытынан тахсаммыт биһиги бу креативнай индустриябытын сайыннарыахтаахпыт. Ол туһунан биһиги площадкабытыгар кэпсэтии барыаҕа. Инньэ гынан мин дьоммун сэргэбин, ыҥырыам этэ, кэлэҥҥит бу СФУ точка кипения саалатыгар иккис этээскэ кэлэҥҥит кыттыҥ, уонна бэйэҕит санааҕытын эмиэ этиниэххитин сөп, бу кыыс эмиэ баар буолуох, инньэ гынан общественная палата сайтыгар, Министерство молодежи сайтыгар уонна бу телевизорынан эмиэ рекламаны көрдөрөҕүт. Пленаркабыт буоллаҕына театрга буолуоҕа. Уопсайынан бу практика көрдөрөрүнэн саамай элбэх киһи, конечно, бу дьиэ кэргэн, социальнай харысхал, доруобуйа харыстабыла, үөрэхтээһин, уоннаттан кэнники кэмҥэ бу СВО боппуруостарыгар туспа вот патриоттара хайдах биһи иитэн таһаарыахтаахпытыгар онно буолуоҕа. Дьэ бу этэн аһарбыппыт курдук биэс балаһаакканан ыытыллар, ханнык-ханнык балаһааккалар буолаллар? Ото ити ааттаталаатым дии. Ити Сүүйдэ хатылаан көрөөччүлэргэ диэххэ. Доруобуйа харыстабыла, СВО-ҕа сылдьар дьоммутугар көмө, дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаһыылар, үлэ уонна бу социальнай харысхал харалта темаларынан буолуоҕа. Уонна бу креативнай индустриялар диэн арый хадара өйдөммөт соҕус туоҕуй бу креативная индустрия диэн аха диэн ыйыталлар онон бу эһиэхэ кэпсии билиһиннэрэ кэллим. Сөп, Ольга Григорьевна кэлэн ыалдьыттабыккар махтал, күндү көрөөччүлэрбит угуйук. Сааскы сайаҕас сарсыарда салаллыбытынан күндү көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Дьэ саас буолла диэн халыҥ таҥаскытын ыксаан уста охсуман диэн иһин биир сүбэлиибит. Билигин даҕаны сааскы салгын албын, онон сытыы тыаллаах бэргэһэҕитин кэтэ сылдьын, доруобуйаҕытын харыстанын бэйэни көрүнүҥ. Онон хас биирдии киһи бүгүҥҥү күн-дьыл туругун интэриэһиргиир буолуохтаах. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 7-19, Илин эҥэр 10-14, соҕуруу улуустарга 4-4, Бүлүү бөлөх улуустарга 5-7, Өлүөнэ алын тардыытынан 12-12, Арҕаа улуустарга 2-5, Халыма Индигир улуустарга 100-109, Дьааҥыга 101-108, Хотугулуу арҕаа улуустарга 19-28, Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 29 кыраадыс, салгын баттаһана 705 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 10-12 кыраадыс буолуо. Онтон хас биирдии киһи биллэн турар сарсыарда уһуктаат саҥаны билиэн-көрүөн баҕарар, ону тэҥэ төлөпүөнүн ылан куйар ситимин арыйар уонна чугас доҕотторуттан, дьонноруттан истиҥ илдьиттэри, сонуннары истэр. Онон билигин биһиги биир идэлээхтэрбитигэр тылы биэрэбит, өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истэбит. Саҥа күн биэриги тааччытыгар махтанабын. Салгыы саха телевидениетигэр соннар таһарылара студия Алексей Семенов үлэлиибин. Өтө хасарданнан. Норуоттар икки ардыларынааҕы космическай хараабыл хамандыырынан Роскосмос космонава Олег Кононенко ананна. Баһылыыр көһүлүүр сиэри-туому быһа эфиринэн НАСА ыытта. Салайааччы буолар символическай күлүүһүн 2 хүрбө үс сылтан хараабылга хамандыыр эбээһинэн толорон кэлбит Европа космонава Андреас Мегенсен туттарда. Онтон МКС хамандыырынан Кононенко бу сыл балаҕан ыйыгар диэри буолуоҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, Олег Кононенко олунньу 4 күнүгэр куйаарга сылдьыбытынан аан дойду рекордун олохтообут. Балаҕан ыйыгар диэри 1110 суукка космоска сылдьыбыт диэн ааҕыллыаҕа. Ааспыт ый түмүгүнэн тимир суоллара хампаанньа 30 тыһыынча пассажиры таспыт. Онон Саха сиринээҕи тимир суоллара хампаанньа поездтарынан 29 тыһыынчаттан тахса киһи айаннаан былырыыҥҥы көрдөрүүнү 5 сылай 5 бырыһыан куоһарбыт. Оттон тохсунньу ыйга 62 тыһыынча киһи тимир суолу ордорбут, ол түмүгэр көрдөрүү 11 бырыһыан тупсубут. Сантабын хампаанньа уоннарыттан уһаттелерге диэри саастаах оҕолорго билиэти 5 бырыһыан чэпчэтиилээх атыылыыр. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр барылга республика уонна муниципалитеттар бюджеттарыттан бу сылга 1 миллиард солкуобай тыырылынна. Барыл олоххо киириэҕиттэн 2 210 эбийиэк тутуллан, хайыы-үйэ үлэлии тураллар. Сыл бүтэһигэр диэри барыта 2549 тутуу олоххо киириэхтээх. Бэлиэтээн эттэххэ, республика улуус уонна нэһилиэнньэ көмөтүнэн уопсайа 5 сыла 3 миллиард суумалаах тутуу барда. Эрдэ туһааннаах барылга Саха сирин бюджеттэн 500 миллион солкуобай көрүллэрэ, маныаха быйыл 662 мөлүйүөҥҥэ диэри үрдэтэн, онно эбии муниципалитеттар үптэрэ эбиллэн миллиардка тиийдэ. Маннык хабааннаах үлэни Владимир Путин федеральнай мунньахха туһаайан турар. Ол курдук куораттар, бөһүөлэктэр сайдалларыгар нэһилиэнньэ санаатын истэн, үбүлээһини ол объекка ыытарга тоһоҕолообута. Удьуор табаһыт Стручковтар дьиэ кэргэн туһунан документальнай киинэ сүрэхтэннэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн Томпо улууһун Тополина бөһүөлэгиттэн төрүттээхтэр. Кинилэр төрүт тылларын, үгэстэрин, культураларын илдьэ сылдьар аҕыйах сааннаах эбээн омук сыдьааннара буолаллар. Документальнай киинэҕэ кинилэр олохторо-дьаһахтара, күннээҕи үлэлэрэ-хамнастара, кыһалҕалара итэҕэтиилээхтик ойууланар. Киинэ режиссерунан Варвара Кулаковская үлэлээтэ. Биир чаастан ордук көстөр киинэни устар бөлөх биир ый курдук ыстаадаҕа сылдьан устан таҥан таһаарда. Санатан удьуор табаһа Стручковтар дьиэ кэргэн бүтүн Россиятааҕы дьиэ кэргэн 223 куонкурус «Семья хранитель традиций» диэн ааттаах номинация кыайыылаах буолбуттара. Биһиги былырыын бу Стручковтар дьиэ кэргэннэрин сырдатыыга үлэни күүскэ ыыппыппыт. Ол таһынан буллаҕына бу бэйэбэр идея диэн этиэххэ дуу, сүрүн бу дьиҥнээх табаһыт, табаһыт дьахтар, ийэ, дьиэ кэргэн этэргэ дылы тутула хайдах олохтооҕун, кини оҕолору хайда иитэрин, ол ону көрдөрүөхпүн баҕараммын бу киинэни уһулбутум. Уус Алдан улууһун Мүрү иккис нүөмэрдэ орто оскуолатын үөрэнээччитэ Сабина Павлова Кэрэни кэрэхсээ диэн тус быыстапката Арчы дьиэтигэр арылынна. Сабина икки сыллааҕыта саҥа технология институтун ыытар эбии дьарыгар интернет ситимин нөҥүө суруйтаран олус айымньылаахтык дьарыктаммыт. Кырачаан кыыс төһө да доруобуйатынан хааччахтаах буоллар, вататтан араас быһыылаах оонньуурдары, дьоҕус оҥоһуктары оҥорон дьонун-сэргэтин үөрдэр. Онно эбии дьарык учуутала Василина Шарина үгүс толкуйун, сатабылын ууран кыысчаан биһонтон тахса үлэтин быыстапкаҕа аҕалан дьон дьүүлүгэр туруорда. Маҥнай боростуойтан саҕалаан син ити остуоруйалары эҥин оҥорорго. Ону, конечно, биһи көмөлөһөбүт сөп, хайаан көмөлөспөт буолуохпутуй. Тоҕо диэтэргин кини били туохтуур бэйэтэ кыһаллан-кыһаллан оҥорор уонна буоллаҕына ити самай сложный өттүгэр туохтуубут, көмөлөһөбүт. Бу чааска тахсар сонуммут итинник, сотору кэминэн көрсөхпүт. Саҥа чааска үктэннибит, күндү көрөөччүлэрбит, дьэ билигин аһыы олорор күндү көрөөччүлэрбитигэр баҕарабыт минньигэстик аһыаххытыҥ, аскыт иҥэмтиэлээх, тотоойу буоллун. Онто ким үөрэххэ, үлэҕэ бараары олорор дьоҥҥо баҕарабыт бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ. Бу буолаары турар төрөөбүт тыл уонна литэрэтиирэ бастыҥ учуутала күрэс тэрийээччилэрэ, салайааччылара. Ону тэҥэ бу соторутааҕыта Саха тыйаатыра Сахабыт сирин алаас араас улуустарынан гастроллаан кэллэ. Онтон сорох бөлөхтөрө билигин даҕаны гастролу сылдьаллар. Билигин ол Саха театра кэлэн эмиэ гастроллаабыттарын тустарынан кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ бу ураты оҕолоох ийэ күннүгэ диэн бырайыак эмиэ кэлэн кэпсиэхтэрэ. Онон бу WhatsApp нүөмэрбитигэр биһиэхэ истиҥ илдьиттэри эрэ буолбакка, бу кэлэр ыалдьыттарбытыгар ыйытыылары бэлэмнээн ыытыаххытын сөп, биһиги тутатына ааҕан иһитиннэриэхпит уонна ыалдьыттарбытыттан ыйытыахпыт. Онтон хас биирдии киһи сарсыарда уһуктаат, биллэн турар күнүн былаанныыр уонна туохха наадыйарый, саамай сөп бу сулустар билгэлэригэр. Хой, дьону-сэргэни кытта алтыһарга олус табыгастаах күн, билсэр-көрсөр дьоҥҥуттан туһалаах сүбэни-абаны ылыаҥ, бэйэҕэр олох майгыннаабат киһини кытта билсэн таптал кыыма умайыан сөп. Оҕус, бүгүн сүрэҕиҥ баҕатынан сирдэт, эн быһаарыныыгын дьон бастаан ылыныа суоҕа эрээри, сотору кэминэн сөптөөх буолбута биллиэҕэ, ону кириитикэлиир да дьон ылыныахтара. Игирэлэр, барыта чэпчэки баҕайытык табыллыа суоҕа эрээри, араас эйгэҕэ ситиһиилээх буолуоҥ, үгүс игирэлэр урут санаан да көрбөтөхтөрүн түргэнник ситиһиэхтэрэ, тулалыыр дьону кытта тута тыл була охсоруҥ олус көмөлөһүөҕэ, үп-харчы өттүгэр кыра уустуктар баар буолуохтарын сөп. Араак. Күн саҕаланыыта куһаҕана суох буолуо, ол эрээри үгүс араактар кыраттан санааларын түһэриэхтэрин, кыыһырыахтарын сөп. Күн иккис аҥаара олус үөрдүөҕэ, дьону кытта көрсүһүү олус үчүгэйдик ааһыаҕа. Хахай, урут мунаахсыйа сылдьыбыт дьыалаҕыҥ быһаарыаҥ, улахан толкуйа суох быһаарыныыҥ түмүгэ олус сөптөөх буолуоҕа, чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэҥҥэ тулуурдаах буолуҥ. Кыыс, күн саҕаланыыта чэпчэкитэ суох буолуоҕа, бүгүн бэйэҥ эрэ кыаххар эрэнэриҥ ордук буолуо. Айаҥҥа турунааччылар барытын үчүгэйдик былааннааҥ, күн иккис аҥаара дьону кытта алтыһарга сөптөөх, соһуччу бэлэх тутуоххун сөп. Ыйааһын, бииргэ үлэлэһиэххин баҕарар дьоҥҥун кытта кэпсэтэргэ, быһаарсарга таһаарыылаах күн буолуоҕа. Дьон бары күүстээх өттүгүн бэлиэтии көрүөхтэрэ, соһуччу харчы киирэн үөрдүөн сөп, күн бүтүүтэ дьарыктанарга, бэйэҕэр болҕомто уураргар сөптөөх кэм. Скорпион. Күн саҕаланыыта күүрээннээх соҕус буолуо, былааннаабыт көрсүһүүлэргэр уустуктары көрсүөххүн сөп, ол эрээри барыта тута быһаарыллыаҕа, дьыала соһуччу үрдүк таһымнаахтык ааһыаҕа. Охчут, бүгүн суолгар уустуктар көстүөхтэрин сөп, соһуччу атын дьон көмөлөһүөхтэрэ, ити кэнниттэн истиҥ кытаанах доҕордоһуу саҕаланыа. Араас тэрээһиннэргэ, дьарыктарга сылдьан бэйэҕин атын өттүттэн арыйарга сөптөөх кэм. Чубуку, бүгүн туох да сыыһата суох түргэнник хамсаныаҥ, уустук кэмҥэ сүрэҕиҥ тугу этэрин иһит, күн иккис аҥаарыгар соһуччу үөрүүлээх сонун кэтэһэр. Былааннаабытыҥ таһынан олус элбэҕи ситиһиэҥ. Күрүлгэн, туохха барытыгар тулуурдаах буол, күн ахсын оҥорор соруктаргар уруккунааҕар элбэх бириэмэни барыаҥ. Эбии харчыланарга саҥа ханаал көһүннэҕинэ, кэтэмэҕэйдээмэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар, саҥа сонун санааларгынан тулалыыр дьону кынаттыаххын сөп, үгүс дьон эн дьыалаҕа ураты сыһыаҥҥын бэлиэтии көрөр, бүгүн алтыһарга, санаа атастаһарга үчүгэй күн, урут эйиэхэ сүбэлиир дьон бэйэлэрэ эйигиттэн сүбэ көрдүүллэр. Дьэ, сулустар сүбэлэрин иһиттибит, онтон биһиги эрдэһит эрчимнээх көрөөччүлэрбит биллэн турар сулустар сүбэлэригэр эрэ наадыйбаттар, кинилэр тэттик сонуннар истиэхтэрин эмиэ олуһун баҕараллар. Ол курдук тэттик сонуннарбытыгар киирэр эбит буоллахха, киһи быһыытыгар-таһаатыгар майгынныыр робот моделларынан видеоролик оҥорбуттар. Үрдүгэ 180 сантиметр, ыйааһына 4,7 киилэ, ону тэҥэ 30 Киилэҕэ тиийэ малы-салы көтөҕөн хаамыан сөп эбит. Камера олордуулаах буолан киһи курдук хаамар, сүүрэр, кирилиэһинэн тахсар, түһэр, өссө ыстанар. Онтон анал кнопканы баттаатахха үҥкүүлээн да көрдөрүөн сөп эбит. Үс сылынан, ол эбэтэр 2027 сылга олоххо киирэрэ былааннанар, сыаната 90 тыһыынча доллар диэн суруйаллар. Онтон биһиги биир көрөөччүбүт бу 90 тыһыынча доллары солкуобайга таһааран суоттаабыта 8 мөлүйүөнтэн тахса буолан тахсыбыта. Онон дьэ бу курдук бу экраҥҥытыгар көстөр роботы 8 мөлүйүөҥҥэ ылыа этигит дуо диэн дьэ сытыы ыйытыы турар. Салгыы бардахха, Кемерово куоракка биир эр киһи аан дойдутааҕы дьахталлар күннэригэр үрүҥ аттаах принц буолаары дьиэтигэр маҥан аты киллэрэн кэргэнигэр бэлэх оҥорбут. Дьэ бу эр дьоннорбут кэрэ аҥардарыгар тугу оҥорботохторо баарай диэбиккэ дылы дьиэлэригэр оннооҕор сылгыны кытта киллэрбиттэр эбит. Онтон Сочи куоракка аан дойдутааҕы дьахталлар күннэригэр массыына саҕа кээмэйдээх бүтүннүү араас отонунан бүрүллүбүт туорду оҥорбуттар ыйааһына 623 киилэ. Олохтоох кэрэ аҥардары бу туордунан күндүлээбиттэр. Оттон куорат мээрэ этэринэн Арассыыйаҕа олохтоммут рекорду ситэр улахан кээмэйдээх эбит. Дьэ сүрдээх минньигэс торду Сочи куорат олохтоохторо сиэбиттэр. Онтон Румынияҕа Ина диэн ааттаах тыатааҕы сэттэ сыл көстүбэт килиэккэҕэ олорор эбит. Ол эбэтэр күнү супту бу көстөр сиртэн тэйбэккэ биир сири эргийэ сылдьар учуонайдар суруйалларынан Ина зоопаркаҕа кыра килиэккэҕэ олоро үөрэммит буолан көҥүл олох диэни умнубут уонна олоҕо килиэккэҕэ эрэ ааһарга бэриммит. Дьэ бу тыатааҕыбыт барахсан килиэккэҕэ олоро үөрэммит, онон ити куруугунан эргийэ сылдьан, төгүрүйэ сылдьан биллэн турар эргийэр эбит. Дьэ онон бу зоопарка кыылларыгар өр инник хайдахха биллэн турар өйдөрө-санаалара инник тууйуллан хаалар уонна инник хаамаллар эбит. Дьэ бу курдук аан дойдутааҕы ону тэҥэ Арассыыйатааҕы сонуннарбытын иһитиннэрдибит, күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сэргээн истибит буолуохтааххыт. Дьэ, WhatsApp нүөмэрбитигэр сүрдээх элбэх эҕэрдэлэр, онон тэҥэ өрөспүүбүлүкэбититтэн эмиэ сонуннар кэлэ тураллар. Ол курдук тапталлаах ийэбин Егорова Наталья Васильевнаны 60 сааскынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин, баҕарабын дьолу-саргыны, кытаанах доруобуйаны оҕолорум Василий, Михаил, Мария, Дария, Евдокия эҕэрдэлииллэр. Биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Бүгүн Айыһыт алҕаабыт кытылыгар алгыстаах Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар. Ыытыллара 100 хонук хаалбыт эбит. Саллар саас тухары олоххо саханы үрдэтиэ олоҥхо уруйданнын улуу олоҥхо. Оннук саамай сөп. Дьэ бу бэс ыйыгар олоҥхобут ыһыаҕа эмиэ ыытыллаары турар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, сахабыт сирин олохтоохторо баран кыттыыны ылыаххыт, көрүөххүт, истиэххит диэн эрэнэбит. Уонуттан хас биирдии киһи сарсыарда уһуктаат, биллэн турар, хамсаныылары оҥоруон баҕарар, кэлиэн барыан баҕарар. Ол эрэн бу ыарахан хамсаныылары оҥорбокко, судургу чэпчэки хамсаныылары оҥоруохтааххыт. Онон билигин Омолло Слепцова йога хамсаныыларын эһиэхэ анаан көрдөрүөҕэ, тураҥҥыт оҥорун. Үтүө күнэн, күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ мен йога хамсаныытын көрдөрүөм. Бу хамсаныыны элбэх дьарыкка эмиэ көрбүт буолуохтааххыт. Кошка уонна корова головы диэн ааттаах. Бу маннык поза стола турдубут, остуол позатыгар. Илиибит ытыспытын үчүгэйдик сартабыт тарбахтарын уонна бу сыһаран биэрэбит. Кистебиттэн нагрузкалабыт. Оруобуна бу ханныбыт анныгар буолуохтаах, тобукпут оруобуна тааспыт анныгар. Уонна манна олорон бу маннык прогиб оҥороллор дебит да. Бу маны техникатын кэпсиэхпин баҕарабын, гынылларын. Манна улахан ошибка диэн бу аһара кэдэйэллэр. Аһара кэдэйэннэр бу манна сис тоноҕосторугар улахан нагрузка барар уонна бу ис ис тараһа быччыҥнара мөлтөх буоллахтарына ис органнар аллараа түһэллэр. Оннук гынар олох сыыһа сиспит наар көнө буолар, биһиги бу тугунан кэдэйэбит. Грудной отдел быччыҥнарынан грудной отдел тоноҕосторо кэдэйиэхтээхтэр. Хэп тыыныларбытыгар бу поза коровой головы диэн, коровий ынах төбөтө диэн аттаах йогаҕа бу ханныбытын кэннигэр ыттыбыт, төбөбүтүн үөһээ уонна бу түөспүтүн төһө кылана аллараа анньабыт, кэдэйдибит. Хиспит үөһэ бу сис тоноҕосторо үөһээҥҥи өттүлэрэ кэдэйэллэр. Бу сис аллараа өттүтэ көнө кэдэйбэт. Уонна манна тараһа быччыҥнара холбонуохтаахтар. Кэдэйдибит, тыын ылабыт. Тыын таһаарарбытыгар выдох бу бөхчөйөн биэрэбит. Бөхчөйөрбүтүгэр буоллаҕына бу эмиэ грудной отдел тоноҕосторо үлэлииллэр. Күүскэ анньынабыт муостаттан сыҥаахпытын түөспүтүгэр илдьэбит. Уонна дьэ бу манна сиспит хайдах үлэлиирий? Тааспыт тааспытын иһирдьэ анньабыт, оччоҕуна бу быччыҥнар үлэлиэхтээхтэр. Буут, буут өттүк быччыҥнарын күүскэ иһирдьэ анньабыт уонна ис түгэҕэ эмиэ үлэлиэхтээх манна. Ити төһө кылларынан бытааннык көрдөрдүм дии. Билигин буоллаҕына боростуойдук оҥоробут, хайдах бырахтааҕынан тыыныллыбыт, Хиспит көнө, кэдэйдибит, үгэһэттинэн тыын таһаардыбыт, анньынныбыт, бөхчөйдүбүт. Копчукпутун иһирдьэ киллэрэбит, кутурук. Тыыныллыбыт. Уонна выдох. Ити ити курдук хаста даҕаны оҥоруоххутун сөп. Аччаабыта үстэ, биэстэ оҥордоххутуна бу туох баар тоноҕоспутун, сиспит тоноҕосторун бу моойттон, кутурукка дылы наһаа үчүгэйдик хамсатан, имитэн бу күннээҕи хамсаныыларга эһигини бэлэмниир. Проектная компания «Максима Недвижимость Плюс» предоставляет услуги геодезические, кадастровые, архитектурные, проектные работы. Наши квалифицированные профессионалы выполняют ваши проекты. «Максима Недвижимость Плюс». Мы работаем на развитие нашей республики. Дьэ бу бүгүҥҥүттэн саҕалаан төрөөбүт тыл уонна литэрэтиирэ бастыҥ учуутала күрэс саҕаланар. Онон бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Семен Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт дириэктэрин бастакы солбуйааччыта, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Николай Бугаев уонна институт үөрэх чааһыгар сэбиэдиссэйэ, күрэс тэрийээччитэ Феврония Едрихинская. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Дьэ бу күрэспит туһунан хас сыллаахтан ыытылларый, онон туох сыаллаах-соруктаах күрэс буоларын биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатын эрэ. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү убастабыллаах экраны көрөөччүлэр. Бу күрэс эдэр күрэстиэххэ быйыл ыытыллыбыта үһүс төгүлүн ыытыллар. 2022 сыллаахха бастаан манна республика түһүмэҕэ ыытыллыбыта. Онно алтар кыттааччы барды. Бастакы ыытылларын быһыытынан былырыын буллаҕына иккис сылын ыытыллыбыта. Онно барыта холбоон республика Тарас муннугуттан 15 учуутал кыттыбыта, ол иһигэр 14 саха тылын учуутала, биир эбэҥки тылын учуутала кыттыбыта. Онтон быйылгы Түмүктүүр түһүмэххэ республика таһымыгар 13 кыттааччы бар. Ол 13-тен 12-те саха тылын учутала, онна биирэ далгаан тылын учуталлара. Быйылгы кыттааччыларга тохтоон эттэххэ, ордук хоту улуустан кыттааччылар элбэхтэр. Бу үс үһүс сылын тухары икки ыытыллыбыт түһүмэҕи этэр буоллахха, бастакы кыайыылаах Россия таһымыгар баран Сардана Гоголева 75 регионтан 15 бастыҥ иһигэр киирэн лауреат аатын ылан кэлбитэ Чурапчы улууһун гимназиятын учуутала. Онтон былырыын 2025 сыллаахха Россия таһымыгар түмүктүүр түһүмэҕэр Кэскилээнэ Лукина кэлэн баран кыттан 75 эмиэ регионтан кыттыыны ылан алта бастыҥ иһигэр киирэн эмиэ ситиһилээхтик кыттыбыттара. Онто быйыл булан 13 кыттааччыттан эмиэ то хастаҕаны түһүмэх түмүгүнэн кыайыылаах биллиэҕэ. Түһүмэхтэрэ билигин хаҕаламмыттара. Кэтэхтэн түһүмэх медиа-визитка диэҥҥэ учуутал бэйэтин үлэтин хамнаһын кэпсиир. Ол ону сыаналыыр сүбэ түмүк таһаара сылдьар. Онтон ону таһынан ол 13 учуутал кэлэн сирэй көрсөллөр. Хасыҥҥаттан хааланар күрэхтэрэ метод мастерская диэн алта методическай мастерскойга учуутал үлэтин уратытын, технологиятын, методикатын кэпсиэхтээх анаммыт кэриҥнэргэ тутуһан, онтон он кулун тутар 14 күнүгэр учууталлар ол көрүс кыттааччылара урок береллер, класс час береллер, онто түмүктүүр түһүмэхтэрэ мастер-класс ыытар. Ол мастер-класска таталыллыбыт 5 эбэтэр 6 киһи тахсаннар ол бэйэлэрин уратыларын, технологияларын кэпсиэхтэрэ. Номно бүгүҥҥүттэн бу кэтэхтэн кытта дьаллар, оны хассын илэ бэйэлэринэн кэлэн кыттар болохтар. Дьэ долгутуулаах болуохтаах. Онтон бу Николай Никентьевич үгүс күрэстерге дьэ эксперт быһыытынан үлэлээбитиҥ. Онуттан бу күрэске эн бэйэн тус бэйэн ханнык түһүмэҕи ордорон сэргээн көрөҕөнүй? Да, ордорон дем буолбатах буолла ди вовсенан хаамай сүрүн учууталга хаан бар уруок буолла. Ол иһин дьэ 14 чыыла дьэ хаамай интересный онно буолуохтаах. Тахарсын даҕаны куһаҕан хуаталиах методическай мастерская диэн бэйэлэрэ үөрэтии хаамыыта хайдах буолуохтааҕын бэйэлэрин санааларын бэйэлэрэ өссө сүрүн көрүүлэрин концепцияларын кэпсииллэр. Онтукайдарын булана хайдах чахчы туһаналларын уруокка көрдөрүөхтэрэ буоллаа. Дьэ бу үөрэтэр оҕолоро эмиэ билбэт оҕолоро болар буолахтара дии. Билбэт оҕолор. Түһүмэхтэр да бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнээхтэр дии. Николай Николаевич эппитин курдук бэйэлэрин үлэлэрин кэпсээбиттэрин ол быраактыка быһыытынан уруокка уонна класс чааска көрдөрөллөр. Оҕону сатаан кэпсэтиигэ тардар, тиэмэни сатаан арыйар, оҕо бэйэтин санаатын сааһылыыр гына сөптөөх тиэмэни тутаарыйан кэпсэтиигэ таһаарыахтаахтар холобура класс чааска. Дьэ бу күрэспит оттон ханнык балааккаларга буоларый? Хас да балааккаҕа буолар дуу эбэтэр Күрэс үһүрүн ыытыллар былаһаакката биһиги институппутар үөрэҕи сайыннарар үлэтин төтөр институкка буолар. Онтон уруоктарын уонна класс чаастарын Дьокуускай куорат икки оскуолатыгар үөрэҕин тэрилтэлэр ыытыахтара, Айыы кыһатыгар уонна Саха гимназиятыгар. Сөп. Онтон бу Арассыыйа таһымыгар аны Арассыыйа таһымнаах күрэспит хаһан буоларый? Арассыыйа таһымнаах күрэспит бу үһүс түһүмэх кэнниттэн кыайыылаах күһүн балаҕан ыйыгар Казань куоракка Татарстаҥҥа барыаҕа. Били учуутал күнүгэр чугаһаталлар, кыайыылаах онно биллэрээччилэр. Алтынньы ыйга чугаһатаннар дии. Онтон бу саха тылын учууталлара эрэ буолбакка, нуучча тылын уонна литературатын учууталлара эмиэ кыттыахтарын сөп буолуо. Сөп гынан баран биһа биирдэ да кыттан көрөр эбиттэр. Ону үчүгэйдик дьэ маны тарҕатыахха баар эбит, дьэ оччоҕуна бу нуучча тылын учууталлара, итиэннэ литературатын учууталлара дьэ кэлэн кытталлара буолуо дии. Ыйыталлар, интэриэһиргииллэр. Тоол гынан баран о кэнники барыта саха тылын учууталлара буолбакка, төрүт олохтоох омуктар учууталлара кыттар буолан эрэллэр, өссө даҕаны ахсааннара элбиирэ буоллар диэн баҕалаахпыт. Онно кыттааччы ахсаана тоол нуучча тылын учууталлара, төрүт олохтоох омуктар тылларын учууталлара, уонна саха тылларын учууталлара да бары маннык элбэх оҕус ахсааннаах кытталлара буоллар диэн аныгыскы түһүмэххэ табаҕарабыт. Онтон бу хотугу улуустан быйыл сайаапка элбэх диэтигит. Кинилэр бу эбээн эбэҥки тылынан эмиэ кытталлар дуу, эбэтэр бары саха тылынан кытталлар дуу? Кыттааччылар үксүлэрэ саха тылларын учууталлар, ол гынан баран ол хоту улуустартан Верхоянскай улууһуттан, Абый, Анаабыр улуустартан кыттааччылар саха тылын учууталлара. Это Анаабыр долган тылын үөрэтэр, онтон үһэ саха тылын учуутала. Дьэ, онтон Уруккуларга баар этилэр эбээн эбэҥки тыллар. Онтон бу дьүүллүүр сүбэбит састаабыгар кимнээх олоруохтарай? Тыраанай буолла. Дьүллүр болой диэн биһиги көрөөччүлэрбит интириэһиргиир буолуохтаахтар. Дьүллүр хүбэ хастаабыгар оттон бу биһиги институппут эксперттара бар буолуохтара, былырыыңы илрэ хылаан кыйылаахтар, лауреаттар, учуталлар кэлэн эксперт быһыытынан көрүөхтөр. Урут холобура бэйэлэр кыттааччы быһыытынан кыттар буоллахтарына, билигин булааны эксперт дьүүллүүр сүбэ быһыытынан сыаналыыллар кыттааччылар. Били бары өттүттэн көстөр гына ти Ноев ковчегтен өйдөбүл бар бата каждый твари по паре диэбит. Ол курдук хайаан даҕаны бэйэтэ практик учутал бар буолуон наада. Методист бар буолуон наада уонна салайыы үөрэх салайар тэрилтэлэр бааллар дии. Ол өттүттэн эмиэ бар буолуон бар өттүттэн көрөргө. Онтон бу билигин саха тылын учуталлара, саха тылын уонна литературатын учуталлара биллэн турар саха тылынан кыттар буолуохтаахтар дии. Онтон Арассыыйа таһымыгар бардахтарына, онтон биллэн турар нуучча тылынан кытталлар. Оннук, ол иһин бу көрөх түһүмэхтэригэр саха тылынан даҕаны, нуучча тылынан даҕаны ыытыллар кыах бериллэр. Онтон Россия таһымыгар биллэн турар кыттааччылар тыстыба нуучча тылынан бериллэр. Дьэ бу Россия таһымыгар этин харбытын курдук хас кыттааччы бар буолааччыный? Ата оҕоһон бес регионтан үксүн бу 2 жыл тухары хеттон 2, хеттон 5 кыттааччы бар болар. Бары эрегиентен кэлэн кытталлар, үрдээх көхтөөхтүк кытталлар. Мен түһүмэхтэрэ те Россия таһымыгар теренен биһиэнэ ол түһүмэхтэринэн барар. Дьэ бу Россия таһымыгар биһиги учуталларбыт өссө уон иһигэр киирэн тураллар эбити сылын аайы наһаа үчүгэйбит. Оннотон күндү көрөөччүлэрбитигэр бу баҕа санаатын тиэрдиҥ эрэ. Чэ, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал, уонна бу күрэскит үрдүк таһымнаахтык ааһарын туһугар биһиги баҕа санаабытын этэбит. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн өссө биһиэхэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, онтон билигин кылгас угуйукка барабыт. Сонун салгыыбын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн пилота суох көтөр ааллар кииннэрин арыйыахтара. Бырайыак саҕаланарга приоритет диэн судаарыстыбаннай барылныҥы 4 мөлүйүөн солкуобай тутуоҕа. Кииҥҥэ пилота суох көтөр ааллары таҥыахтара уонна үөрэхтээһин ыытыллыа. Бу туһунан физико-техническэй институт үөрэх уонна бырайыактааһын лабораториятын сэбиэдиссэйэ Сергей Филиппов иһитиннэрдэ. Саҥа киини арыйар туһунан бырайыак бу сылга университет иһинэн ыытыллыбыт конкурска кыайыылааҕынан буолбута. Онон инникитин киин атын үөрэх кыһаларын кытта ыкса үлэлэһиэҕэ, көрүллүбүт үбү саҥа коптердары, сапчаастары ыларга туһаныахтара. Үөрэҕи баар оборудованиеларга олоҕуран сотору кэминэн саҕалыахтара. Бу сылга Сайсары күөл тулатын толору тупсарыахтара. Бырайыак быһыытынан үлэ сүрүннээн Өрөгөй спортивнай комплекс уонна Ийэ скверин тула ыытыллыаҕа. Ол курдук Триумф уораҕайын аттыгар спордунан дьарыктанар аналлаах түөлбэлэр, баскетболлуур былаһаакка оҕо сынньанар, оонньуур тэлгэһэлэрэ уонна төгүрүк сыл үлэлиир павильоннар көҕөрдүү үлэтэ барыаҕа. Онтон күөл тула велосипед суолун тэлиэхтэрэ уонна оҥочолор турар станциялара туспа баар буолуо. Онон Сайсары күөлүгэр 6 түһүмэхтээх тутуу ыытыллара былааннанар, туох баар үлэ алтынньыга туттарыллыахтаах. Онон республика хаһаныттан 309 миллион солкуобай көрүллэн турар. Билигин бу скальный грунтунан биһи пристань оҥорожобут, лодочные станции, пирсы. Вдоль Лермонтова үс оннук пирс бар болар. Доступ к воде, на лодочной станции в будущем предусматривается. Получается, бүгүҥҥү күҥҥэ төрдүс участок бу Сергеевское шоссе устун бүтэн турар благоустройство. Но хим бир өссө доработка бар, но доработкалыахпытын наада. Тохсус регионнааҕы Абилимпикс чемпионата Дьокуускайга саҕаланна. Идэлээх мастерство доруобуйалары хааччахтаах дьон сатабылларын тургутуохтара. Барыта 12 былаһаакка хайдаһан ыытылла, онно эбии быйыл Вангородскай аатынан Саха сиринэ медицина коллега кыттыста. Уопсай 25 көрүн баарыттан 11 регион таһымнаах, манна барыта 200 бүйөн кыттааччы суруттарда. Үөрүүлээх арыллыы кэннэ кыттааччылар араас компетенцияларга мастер-класстары көрдөрдүлэр. Чемпионат кулун тутар 11-иттэн 13-гэр диэри буолуоҕа. Бутер бэһис төгүлүн ыытыллар Абилимпикс. Биһи бастаан 19 сылга хаҕалаабыппыт. Инне биир компетенциянан биһи саҕалаабыппыт бастаан. Онтон билигин алта компетенция 12 категория буолар. Биһи чемпионаппытыгар доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор, оҕолор кытталлар, студенттар уонна специалисттар кытталлар. Ити кинилэр профессиональнай далее били профориентацияларыгар көмөлөһөр. Емельян Ярославскай атынан түмэлгэ Муома районун кыраайы үөрэтэр түмэлэ ааспыт үйэ аартыктарынан диэн быыстапката арылынна. Тэрээһин хүрбэһис үйэ саҥатыгар Черскэй хайаларын арҕаа таастарын быыстарынан Чыыбааҕылаах үрэх тоҕойугар олорон ааспыт үс бииргэ төрөөбүт убайдыы быраатты Сорокоумовтарга ананна. Манна бииргэ төрөөбүттэр бултарын тэриллэрэ, иһиттэрэ-хомуостара итиэннэ экспедиция сырыытын туһунан бэйэ устутун көрдөрдүлэр. Быыстапкаҕа Сорокоумовтар дьиэ кэргэттэрин оҕолоро, сиэннэрэ мустаннар хантан төрүттээхтэрин, аймахтарын туһунан билистилэр. Быыстапка быый ортотугар диэри туруоҕа. Икки хонугунан айаннаан, бураннарынан айаннаан тиийбиппит. Ол айаннаан тиийээт, киһи сөгүөх, махтайыах. Бу очуос таас быыстарыгар, Томтор диэн сиргэ сахалыы балаҕаннар бу хоту дойдубутугар баалларын көрөн сөхпүппүт. Уонна оттон туох баар сиэри туому тутуһаммыт, сахалыы алаадьы уураммыт, сирбититтэн уоппутуттан, төрүттэрбититтэн көрдөһөн ааттаһан бараммыт бу балаҕаннары киирэн көрөн, үөрэтэн, чинчийэр үлэбитин саҕалаабыппыт. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp нүмербитигэр эҕэрдэлэр, сонуннар кэлэ тураллар. Ол курдук, тапталлаах сиэммитин Айаананы төрөөбүт күҥҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Үчүгэй үөрэҕи, кытаанах доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы куруук үөрэ-көтө сырыт. Улахан аан олохтоохторо эбээлээх эһэни эҕэрдэлииллэр. Биллэн турар, оҕо саас саамай киһи сүрүн уонна сэргэх кэмэ буолар буоллаҕа дии. Онон оҕо сааскытын оҕолоргут оҕо сааһын умнуллалыттык атаараргытыгар кыһаныҥ. Балтыбытын Сардаана Валерьевнаны биэһэн биэс сааскын туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит Тиит Арыттан Кузьминнар. Дьэ, оттон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ураты оҕолоох ийэ күннүгэ бырайыак салайааччылара, тэрийээччилэрэ Кустук Өрөспүүбүлүкэтээҕи уопсастыбаннай хамсааһын бэрэссэдээтэлэ Любовь Андреева, ону тэҥэ ааптар хоһоонньут уонна Сүрэхпинэн кууһабын инклюзивнай бырайыак ааптара Анна Федорова. Үтүө сардынан. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу Сүрэхпинэн кууһабын бырайыак чэрчитинэн ыытыллар ураты оҕолоох ийэ күннүгэ бырайыак сыалын-соругун уонна хаһааҥҥыттан ыытылларын туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕаста сырдатыҥ эрэ. Биһиги 2000 сүрбэкки сыллаахтан хаҕалаабыппыт. Волонтердарбыт үтүө аанньаллар диэн ааттанабыт дээбитин. Аан бастаан тохха партнербутун кытта смарт библиотеканы кытта улахан выставка оҥорбуппут. Онно онно же дневники мамы диэн ити проект иһинэн биир стенданы бэлэмнээри гыммыппыт. Ити идея автора Руфина Осипова, эмиэ биһиги ангел добра, как мы называем. Онно только онно улаханнык тыл кыллыбатаҕа. Аҕыйах мама хоруйбута кыбысталлар эбит. Онно кимиэхэ ити интэриэһинэй буолуо диэн хадара хаалан хаалбыт. Онтон биһиги бастакы салаабыт диэн доруобуйалаах хааччахтаах дьоннорго мероприятие тэрийэр этибит. Примерно четвердонча мероприятие оҥорбуппут. Онтуппут төлөбүрэ суох. Онтон наһаа үчүгэй идея Ульяна Максимова киллэрэн тоҕо инклюзивный концерт Якутскайга оҥорбоппутуй диэн икки улахан концерт тэрийбиппит. Ону ити Андрей Чупиков диэн эмиэ кыттааччы баар этэ. Онно этэр ханнык даҕаны биир даҕаны звезда концертыгар итиччэ элбэх киһи, итиччэ элбэх балкон толору этэ, дьоннор устуул ыйын киллэрэн олорбуттара дополнительно. Аха, ону эмиэ бу сыл бүтүүтүгэр эмиэ Руфиналыын кэпсэттибит, онон этэр, ну, давай попробуем возобновить дневники мамы диэн. Онно ол февральтан бу биһиги туох устубуппут видеореклама курдук устубуппут. Ити Ирен Дрос диэн хоһоон суруйар Сангартан төрүттээх эмиэ хоһоонньут барды. Кини ник мамаларга хоһоон хуруйбута. Бутак сильны диэн. Ону мамалар, онно организатордар Якутскайтан, Сангартан, Москваттан, Владивостоктан буоламмыт туол хоһоону бараахпыппыт. Онно баһаалыста биһиэхэ кыттыһын, биһиэхэ кэлин, онно инник дневники мамы бары хуруйуохха дии. Аха, онно Хүрбе үс мартка семинар ыытабыт. Аха. Именно для мам день. Оҕолор иин туһунан онно улаханнык кэпсэппэппит. Аан бастакы блога правовой буолар. Онтон иккиһэ красота, туора практикалары игин оҕоробут. Онно элбэх баайы үчүгэйэ диэн олох наһаа астынным, дуһуйдум, партнер бөҕөтө биһиэхэ көмө биэрэр буолла. Биһиэхэ буолуо да маамаларга анаан подароктары, скидкалары, игин тохтолору. Ону бу Любовь Андреева эмиэ дьаха элбэх эмиэ инник үлэ бөҕө ыытта. Онно эмиэ партнер бөҕөнү ыҥырда. Онтон бу дьэ адьахай элбэх үлэ ыытылла турар буоллаҕына бу семинарбытыгар дьэ туох күүтэрий? Семинарга аты бу көрөргүтүн курдук спикердер бааллар. Бу хыл дьиэ кэргэн хыла диэнди. Аан бастаан ити Ульяна Угарова уонна Полинария Дегтярева туох клип устубуттар эди. Бирге устубуппут, онно биһэмик кыттыспыппыт, ону кини арыйар аан бастаан ол кэннэ ол правовой блок хаҕанар. Пенсионный социальный фонд представителя кэлэн кэпсиир онно вопростарга эппиэттиир. Ол кэннэ Олеся Кондратьева Ворди день российской туох хамсааһын баар. Всероссийское общество родителей детей инвалидов диэн эмиэ правовой вопростарга эппиэттиир. Ол кэннэ мин кэпсиибин ол дневники мамы туһунан мин тугум диэн туох Вначале кислородную маску себе и затем ребенку де. Мамалар биһи бэйэбит турукпутун көрүнэн, бэйэбит ресурспутун тохтаатахпытына дьиэ кэргэммитигэр да үчүгэй буолар диэн. Ону пулади бастатын туран онтон бу Кустук благотворительный проект туһунан Любовь пожалуйста сырдатыр. Кустук благотворительный проект хамсааһын 2014 сылтан саҕаламмыта. Биһиги үксүн маннык бэйэлэрэ утары тахсан биһиэхэ көмөлөһүн диэбит дьоннорго көмөлөһөбүт. Мин ханыахпар бу семинар тула бэйэлэрэ доруобуйаларыгар, ис туруктарыгар хааччахтаах дьоннорго көмөлөһүөххэ наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ биир биир саха эрэ, биир ситим буоллахпытына эрэ инник проблемалары ырытыахпытын, быһаарыахпытын син дии саныыбын. Онно Кустук благотворительнай проекка дьоннор бэйэлэрэ биирдиилээн дьоннор, урбаанньыттар буоллуннар бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн истиҥник кэлэннэр көмөлөһөллөр. Онно инник бэлэхтэри биэрэллэр. Билигин бу семинарга төһө кыалларынан элбэх киһи кэлин диэммин ыҥырабыт. Уонна бу проблема утары эйгэ утары бэйэҕитин санааҕытын үллэстэргэ, итини сырдатарга, итиннэ көмөлөһөргө турук ууруохха наада диэн бу тирэхтээх олоробут. Онто бу семинарбытыгар, проекттарбытыгар республикабыт улустарыттан, бу куораппытыттан эрэ буолбакка, Россияттан эмиэ кытталлар эбит Атын куораттан бааллар. Аха, дневники мамы диэн биһиги тохтаатахпыт ким кыттыах баҕалаах диэн. Онно Волгоградтан суруйуохпут диэбиттэрэ, Кемеровоттан суруйаллар, Москваттан суруйаллар, Сангар, Бүлүү. Биһи бу проекпытынан Сангарга үлэлиһичалар Анна Ионова куратордаахпыт, онно Бүлүүгэ эмиэ куратордаахпыт, Вера Атласова, Татьяна Федорова, онно Николай Харлампьев. Онно эмиэ мероприятиялары ыыталлар. Онно биһиги общество уопсайынан көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Төһө улахан шок психологическай да улахан проблема была на самом деле де. Только была она итини хайдары тоҕора биир мама миэхэ эппитэ. Я всю жизнь себя чувствовала виноватой, что не смогла родить здорового ребенка, например. Дьоннорго элбэх куттал хааччах олорор, ол онтон тахсарга бэйэ-бэйэни кытта көмөлөһөн, бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтэн арылыннаххына эрэ итинник көмөлөһөр, итинник проблеманы кыайар кыахтаах. Бу ийэлэри уйулҕа өттүнэн өйөөһүн буолар буоллаҕа дии. Онтон бу семинарбыт дьэ ханнык балаһаккаҕа буоларый? Смарт библиотека биһиэхэ аудитория биэрдэ. 11-тэн хааланар, 25 мартка. Онно ол тоҕус спикердэр кэлэммит кэпсиибит, практика оҥоробут. Онно ити кыратык эмиэ партнердарбыт туһунан этиэхпин баара. Наһаа махтанабын. Биһитини өйөөбүттэригэр, онна истиҥ үтүө санаалаах дьоннор буолан, эти, например, Евгений Николаев диэн массажист бар. Оны бес бесплатный, отон бес босхо сеанс берер кыттарга. Лаш, лаш тайм день эти наращивание ресницами бес бесплатный сертификат берер. Стилист бар. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыт кытыгар күндү көрөөччүлэр бит угуйук кэнниттэн көрсүөхпүт. Үлэ киһитэ бириэмийэ хаһаайына Станислав Семенов билигин тугу гынарый? Үлэ киһитэ диэх курдук арааһы ая тута сылдьар эбит, ол курдук биһиги биир дэлээхтэрбит Сунтаартан сүрдээх үчүгэй матырыйаалы оҥорбуттарын көрөбүт. Станислав Семенов дьоҕус собуота сарсыарда сэттэ чаастан ньиргиччи үллээбитинэн барар. Манна чэй арааһа уонна бурдук оҥоһуллар. Аныгы суоруна тыаһа, ыччат киһи көмөтө, Сунтаарбытыгар үүммүт үүнээйи ас буолуута барыта манна. Станислав Семенов быыкайкаан хобуотугар. Үлэ киһитэ ынаҕынан, көтөрүнэн, оҕуруот аһынан дьарыгыран, утумнааччыларын булан аны бурдугунан дьарыгы күүскэ ылыста. Киһи төрүт өбүгэтин дьарыгын умнуо суохтаах. Ол иһин төһө да ороскуоттаах буолбутун иһин, киһитинтэн оҕолоругар көрдөрүөхтээх урут биһи дьоннорбут эбээлэрбит, эһээлэрбит маннык дьарыгыран олорбуттара диэн, ону үйэтитээрибин бу хуорунабын дьэ аҕалан бастаан били былыргы хуоруналары үөрэтэн, онтон Краснодар илии хуорунатын хакаастаан аҕалтаран спецзакаһынан билиим бу уже электрический улахан хуоруна кэллэ. Дьон доруобуйатын тупсарар сыаллаах астарыттан биирдэстэрэ чэй. Мин саҥа иһиттим, моркуоп, хүбүөкүлэ чэйдэрэ баалларын. Бу дьоҕус кыра оборудование оҥостубутум. Уоссай манна хэт таҥаар киилэ-киилэ бу туохха. Бу туох YouTube каналы YouTube кайын көрөммүн. Осайынан овощына хайдах суши каналларын үйрэтэн баран дьэ бу ми хүбүөкүлэбитин суши канарга дьэ туруна хаджабыт бу туох моркуоп игин иккиэн хаталлар манна. Аны Станислав биир үтүө өрүтэ ханнык баҕарар дьарыгар дьону сыһыаран, ол хайысханы салҕааччылары булар. Ону кытта ыччат дьону үлэҕэ уһуйар. Табаарыһым үлэлии ырыхха диэбитэ. Аны үлэлии кэлбиппис. Бастыжы күҥҥэ алтын киилэ ырастаабыт моркоп. Биир киилэ бионокковый, бурдук, свекла. Это бурдук сиилииргэ, моркоп ырастыырга. Билигин тыа хаһаайыстыбатын бизнес курдук көрөн ыччаты сыһыарахха диирэ оруннаах. Тускуана Горохова, Кабельян Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Күндү көрөөччүлэрбит, WhatsApp эҕэрдэлэрбитин салгыы ааҕабыт. Ол курдук, бүгүн биһиги саамай убаастыыр киһибит Егомин Иннокентий Иннокентьевич 86 сааһын туолла. Киниэхэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Бу курдук маннык биһиэхэ дурда-хахха буола сырыт диэн суруйаллар. Биһиги эмиэ бу аҕам саастаах киһибитигэр эҕэрдэбити эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Онтон салгыы матырыйаалбытыгар киирэр буоллахпытына, бу күннэргэ Таатта улууһун ас уус Тааттатыгар Саха сирин үөрэнээччилэрин хотугу многоборьеҕа биирдиилээн бастыыр иһин уонна спортивные якутяне хамаанданан үөрэнээччилэр спартакиадалара ыытылынна. Сиһилии Николай Денисович Неустроев аатынан Уус Таатта оскуолатын үөрэнээччилэрэ оҥорбут матырыйаалларын көрөбүт. Хотугу эргимтэ оонньууларын Уус Таатта оскуолата үһүс сылын үрдүк таһымҥа тэрийэр. Бүтүн оскуола, нэһилиэк спорт бу көрүҥэр болҕомто уурара. Бу үөрэх кыһатыттан Азия оҕолоро оонньуулар, онтон да атын күрэхтэр кыайыылаахтара үүнэн тахсыбыттара үгүһү этэр. Республика 21 улууһун хамаандата үс күн устата спорт биэс көрүҥэр илин-кэлин түһүстүлэр. Хотугу многоборьенан дьарыктаныы оҕо эт-хаан өттүнэн сайдарыгар, ханнык да ыарахан түгэҥҥэ тулуурдаах, киэҥ көҕүстээх, кыраттан чаҕыйбат күүстээх санаалаах, ситиһиллиэхтээҕи дьаныһан туран оҥорорго, кыайтарбатаҕы хайаан да ситиһээри сыал-сорук туруора үөрэнэргэ, күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ ситиһиллибит түмүгү чиҥэтэргэ, өссө үчүгэй көрдөрүүлэнэргэ, инникигэ сыал-сорук туруорунарга, психологическай ис турук өттүнэн күүстээх буоларга үтүө хаачыстыбалары иҥэрэр. Кэнники сылларга спорт бу көрүҥэ сайдыы аартыгын арыйар. Кыайыылаахтар улуус спорт комитет бириистэрин туттулар. Онтон улуус сүүмэрдэммит хамаандатын спортсменнарыгар Алдан нэһилиэгин бары тэрилтэтин предпринимателлэрин бириистэрэ ананна. Маны сэргэ биирдилээн анал бириистэр хаһаайыттарын буллулар. Алена Колодезникова, Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу сандал сааспытыгар үктэнэммит, өрөспүүбүлүкэбит араас театрдара, өрөспүүбүлүкэбит улуустарыгар сылдьан, дьэ бу испиктээктэрин көрдөрдүлэр, гастроллаатылар, гастроллаан саҕалаатылар диэххэ, онтон сорох театрдар номнуо гастролтан төҥнөн кэллилэр. Ол курдук биһиги бу Сахабыт театра бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо Изабелла Николаева, Саха театрын эдэр кэскиллээх чаҕылхай артыыһа Жанна Ксенофонтова уонна Саха театрын эмиэ эдэр эрчимнээх саҥа артыыһа Петр Домотов. Үтүө ассарданан. Үтүө ассарданан. Дьэрэ бу хотуртааҕыта Орто Халыма улууһуттан гастроллаан кэллигит. Ол туһунан Жанна дьэ хайдах сырыы буолбутун туһунан ханнык испиктээк онотон бу биригээдэҕитигэр хас буолан баран кэллигит? Биһи биһи Саха театрбытыгар хаһан да буолбатах түгэн буолла. Түөт бөлөҕүнэн арахсан, тарҕаһан, түөт араас точкаларынан, улуустарынан гастроллуһут дьабыт. Бу биһи кэллибит. Ол курдук, Хорох бөлөхпүт Иннокентий Луковцев бригадирдаах, бригадир диэн ааттыыбыт биһиги, билигин даҕаны. Верхоянскайга баран кэллилэр. Бараһыдьалар билигин даҕаны. Таптаан миигин таптааннан уонна Сайылык. Сайылык Сергей Потапов туруорутунан. Он, онтон биһиги кэлэбит, Орто Халыманы кэрийэн кэллибит, уон точканы таарыйдыбыт. Деревнялар биһи бэйэбит испитигэр точкалар диэн ааттыбыт. Таатта улууһугар Илья Стручков бригадирдээх бардылар Ойуунскай кэпсээннэринэн биир спектакль уонна Ийэ Зоя Петровна Багынанова. Чапик диэн. Чапик. Онтон төрдүс бөлөхпүт Өлөөн уонна Анаабыр улуустарынан Дьулус Семенов бригадирдээх. Бу кэлбиттэрэ биһиннибитинэ, онтон халҕыы Бүлүү оройунарынан барыахтаахтар. Биһиги бригадирбит, мин үөлээннээҕим, однокурснигым Семен Алексеев наһаа үчүгэйдик илдьэ биһигини. Саха театрбытыгар профсоюз, председатель профсоюза буолар. Наһаа үчүгэйдик кыргыттары ытыһын үрдүгэр илдьэ сылдьан, туох хаамый үчүгэй хаамый клубка сылаас хоско хоннорон, хаамый үчүгэй аһы талан аһатан көрөргө курдук оругуой кэллибит. Наһаа үчүгдүк сылдьан кэллибит. Онон Эмен Алексеевка биһиги махталбыт муҥура суох. Ити курдук хайды үүнэ тур. Онно мантан ыла өссө да улахан бөлөхтөр халайыаҥ диэн эрэнэбит. Вот. Онтон Изабелла Васильевна бу Орто Халымаҕа маҥнайгыгын сылдьар буолбатах былаан дии биллэн турар. Дьэ бу иннинэ хаһан бүтэһигин сылдьыбыккыный? Аан бастаан мен 1978 сыллаахха сылдьыбытым. Ол аата төрдөн алта сыл анараат түгэр. Онну болана үөрэҕэ хаҥа бүтэрэн кэлэн бараммыт концертнай тугунан барбыппыт быһылаах программаннан. Аҥаарбыт буоллаана аха концерт киэнэтэ. Били үөрэҕэ бүтэрэрбитигэр туохха үөрэммитигэр онну бүтүннүү баартын көрдөрбүппүт фехтование буоллун үҥкүү буоллун туох буоллун уонна иккис аҥаара буоллаҕына иитилээх уонна простой кыргыттар диэн водевиль ону наһаа өйдөөн хаалбыттар ити түөрдэн алта сыл буолан баран үсүһүн кэллэҕим дии орто халмаҕа ону көрөөччүлэрим өйдүүллэр эбит уну наада иһинньигэс этиҥ наада маҕан этиҥ иһин дииллэр барахсаттар үчүгэй баатыһырыттыбыт Уонна мин этиэхпин баҕарабын туох диэн бу Орто Халыма ыаллара тыалара наһаа истиҥ, наһаа олох хайдах диэххэ сөбүй санаалыын уонна наһаа хайда эрэ дууһалыын олох ыраас баҕайы дьоннор. Уонна бу туох баар баалларын, баалларын суохтарын, аһылыктарын, саамай дууһалаах баайтык астаабыттарын минньигэс астарын биһиитинэ аҕалан аһаттылар. Күҥҥэ үстэ олох аһаталлар. Ото бу хоту улуустарга уопсайынан театрдар сылына тиийбэттэр буоллаҕа дии. Ол ол иһин да буолуо, олгон баран дьон норуот санаата уонна бу театры сөбүлүүрэ олох уларыйбат эбит диэн аатым. Наһаа олох истиҥ үчүгэй баайылар. Онон буола мин олох бу Ити өйдүүрбүнэн эттэхпинэ буоллан хас он онча точкаҕа да. Ааттаатахха буоланнар Римскайдар, Сылгыытардар, Ойуһардаахтар, Сватайдар, Эбэлээхтэр, Өлөөкө күөллэр, Арҕахтаахтар, Хатыҥнаахтар. Олох кинилэргэ улахан, улахан, улахан махталбытын тириэрдэрбит бу. Дьэ, биһиги бу күннэтэ манна бу эфиргэ үлэлиибит, онно WhatsApp нүөмэрбитигэр эмиэ суруйан кэлэллэр, онно биир көрөөччүбүт суруйбут этэ, бу Орто Халымаҕа Саха театра гастроллуу сылдьар Изабелла Николаевнаны көрөммүт сүрдээх үөрдүбүт диэн суруйбуттар этэ ааспыт нэдиэлэҕэ. Онно биири таарыйан этиэххэ наада диһырдатан. Березовка диэн эбээннэр олорор дэриэбинэлэргэр баран кэлбиппит. 180 километр дии Орто Халыма бэйэтиттэн. Онно сырыы биллэн турар мөлтөх этэ. Ол иһин үксүн дьон биллэр артыыстар гастроллуу барар буоллахтарына, ити точканы оччо бачча тыыппаттар эбиссэ. Ол иһин ол иһин отой көрдөспүттэрэ. Хетте час айанатыбыт. Ону биһиги үөрэ көтөн үөрэн көтөн тиийдэх. Кинилэргэ тиийбиппит отой атын дойду айылҕалыын, дьоннуун уонна бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэллэр дьиэһигэр. Олохтоох эбээннэр дьэ онно бааллара. Истэргэ наһаа үчүгэй олох. Ырыа курдук иһиллэр. Маринаҕа привет диэхпитин баҕарабыт. Биһигини Женяҕа Женяҕа хас күн аайы саҥа күнү көрөллөр эбит. Хахалыы өйдөөбөттө буоллар көрөллөр. Буолар түөдден алта хыллаахха биһидер. Ээ түөдден алта хыллааҕыта хырыттахпыт теһе тонаҕысылаах хыдьар бар. Онно өссө ким тыыннаах этэ. Платон Ламутскай диэн били кинилэр эбээннэр улахан суруйааччылара. Аха, ол ол дьонноругар биһи ол кыыһыгар, күтүөтүгэр түспүппүт. Наһаа үчүгэйдик дьамаанылаппыппыт. Аха, Уиндина Платоновнаны эҕэрдэлиибин. Бу аҕыйах хонугунан кини хеттун бес сааһын туолар. Аха, ону манна бу куоракка өссө академиялар отмечайдылар. Сөп. Дьэ, Петр, бу маҥнайгы гастролун буолар. Гастролун мүччүргэннээх сырыыларын туһунан биһи көрөөччүлэр битэр сырдатар. Дьэ, Оттон бу мин былырын үөрэнэн бүтэрэн кэлэн баҕарбыт театрбар киирэмин олох наһаа үчүгэйдик ааста, үөрэ-көтөн. Бу бастакы гастролум миэхэ элбэх тугу билиини, көрүүнү биэрдэ. Эмискэ баҕайы элбэх паролга ньаамын били наһаа долгутуулаах, эппиэтинэстээх туохтар аастылар. Онон бу ыраах улууска барар эмиэ суолталаах буоллаҕа дии. Суолталаах аха. Гастролгар эжийдэрин убайдарын дьэбиэбэйдэн дьаһдьыттара буолла. Олох кыра оҕону курдук бүөбэйдии сырыттылар. Мантыкан бар дуо, интикен бар дуо, хәкин аяқ бағай эбит дии курдук олох. Чараас Зато бу Орто Халыма олохтоохторо спектакли наһаа үчүгэйдик ылыннылар. Туох диэн ханааларын үллэһиннилэр. Олох чэбэрэтин көрөн баран кыратык биллэн турар бандык ахпарбыттар этэ. Тойтаха Алампа дьахтар обраһын таарыйан, оннуттан биллэн турар ахпыт чоҥ билэргит буолу. Кэлин тиһэҕэр главный герой ким Майя өлөн хаалар. Ол онно дьэ наһаа мүрэллэр ди били өлөн баран ким Уйбаан аҕалар. Онно биир оҕо Өллө что ли? Онно уу хаар бөҕө баһаллар ытааннар. Онно кустугу хэрги көрбүттэрэ, онно хүрүн улу оруолу Петя Домотов оонньуур. Эмиэ төлүн түһэҕэр эмиэ өлөн Манна биире биэх туох ити Березовка көрдөрөрбүтүгэр аан маҥнай көрдөхтөрө ди оҕолор, эбээн оҕолоро. Аны эбээн оҕолорун учалыыр ыҥыраллар. Уонна бэйэлэрин эбээн тылларына. Сахалыы билбэттэр. Ол иһин биһи оонньуубутун хаҕаланна алар арай иһийэн хааллылар. Олох уу чумпу. Ону онтон бүппүтүн кэннэ этэллэр туох дииллэр диэ оҕолор. Ой, киинэ курдук тиийдиллэр. Биһи олу тыыннаах баҕайы маннык били иирдэ туора дьон олоҕор киирэн баран ону көрбүт курдук санаатылар быһыылаах. Уонна этэллэр наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй киинэ буолла дииллэр. Уонна туох дииллэр а местами было страшно дииллэр. Тоҕо диэтэххэ били дьээдьэ били ойоҕун кырбыырыттан наһаа хайааппыт дьабайдаабыттар олох. Бүгүн водителлэрбитигэр привет. Бүгүн ыалдьытыы кэлбиккитэр махтанабыт. Өссө даҕаны гостуолларгыт элбии турдуннар, айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.